Ka van philh lama cu lo. Hello, good evening, nam cio hna maw? Rungtlang au thong in lunglawm te kan i don hna timi te kha hmasa vun chim ta ka duh. I atu i screen in a ka zoh khawhmi le keimah zong hi bantukin screen i zoh khawh ding ka ṭhut hi kan Pathian dawtnak le zaangfahnak ruang ah si ti. A hmasa bik ah Pathian a ṭha tuk timi te khan kan biaruahnak kan vun thawk lai. I tuzaan hi screen chung in vun kan hmuh ko hna i tuzaan i biaruah ding kan sawmmi hi zei kan ti lai, Mirang holh special guest an van ti aa dawh ngai. Mizo nih khin khuallian an ti hna i ti. Laimi nih kan nei liam rua lo ka ti. Khual kan ti le ma, mileng kan hei ti le ma, special deuh zong vun awk ṭha lo i hika hin nan hmuh tawnmi cheukhat nih nan theihmi zong si lai. Pu Victor Khen Sang hi kan vun sawm i cun a kan zohmi hna zong kha comment tete khan biahal nan duhmi tete um ah khan cun biahalnak kha rak tuah law si khawh chung khan in comment tete kha leh khawh zong khan kan van i zuam lai timi te zong kha vun chim ka duh. I Rungtlang au thong ah tuzaan ah nan rak kan bi, nan rak kan zoh ca kan i lawm tuk timi kha chim ka duh. Cun chawva zong in tampi zarh khat hnu zarh khat zei kan ti lai, kan van in theih lomi hna, pumpak in pikpak ummi hna nih khin chawva nan rak kan kuat lamang, phaisa nan rak kan kuat lamang ca khin kan i lawm tuk timi te zong vun chim ka duh. Cun zeimalo phaisa rak kan kuami hna tete kha receipt zong kha ṭial piak khawh peng si ma kha, phaisa nan van chei ti khan tlamtling deuh te nan umnak nan khua hi ti bantuk zong kha tlamtling deuh te khan rak ṭial chih deuh timi zong kha kan biaruahnak thawk hlan te ah tlawmpal te vun chim ka duhmi si. I tuzaan lei i biaruahnak kan vun sawmmi Pu Victor Khen Sang he keimah ka theihnak si ahcun Malay lei a rami nih cun nan theih ngai lai tiah an ka chimhmi. Cun mah belte cu Malay rami hi pa deuh nih an theih hmanh ah nupi le deuh, fa le deuh, innchung i ummi hna nih cun theih lo khawh zong fawi te. Cun kuam i a rak phanmi hna kan ti lai cu vialte nih khan cun ṭha ṭhi thei lomi zong an um kho men. Mah ca khan zaangfahnak tiin Pa Khin kha theihternak te kha van i tuah ṭhan ta law timi te kha zaangfah kan nawl i ti. Laitlang i na khua si ahcun atu i na umnak si ah khan theihternak van i tuah ta law tiah kan van in sawm. Ka lawm. Kai lawm tuk ne vei ah ruahlopi in tuzaan ah Hakha CDF Supporting Committee nih nan tawlrelmi Rungtlang Authawng ah nan ka sawm i kai lawm ngai. I hi nan tuahmi hi amah keimah i ka ruah ning ahcun Hakha pakhat ca lawng si loin Chin miphun vialte kan khualupi runvennak caah zaanghlei cawi in rian a ṭuanmi nan si tiin kei zong nih nanmah dirpinak ah tuzaan hi ka hin ka rak in telpimi hna si i tampi kai lawm. I a pakhatnak ah kei cu ka min hi Khen Sang a si i ka pa hi Thantlang peng Mara Lungcawipi khua a si ka pa hi. I ka nu hi Thantlang peng Aibur khua a si i kan chuah Thantlang ah hin kan unau in kan chuak dih. Ka pa hi cozah rianṭuan rak si i hlan lio ah Thantlang ah khin Myone Pitu Khawngsi Adun Yimhu duh tiah a cing zong ah khan a rak ṭuanmi si. U Kham Bil ti si. I keimah hi 1996 in Thantlang in ka chuak i nihin tiang hi Thantlang ka phan ti lo. 96 in ka chuak i Kawlram ah khin kum li, Kawlram ah khin kum khat ka um manh lo, 97 ah ka lan i Malaysia ka phan. Malaysia in kum 2001 February thla refugee sok kan rak i thok in khan Malaysia khin refugee sok mi hna kan miphun pawl kan ti lai cu mah pawl a bawmtu hna ah khan ka rak i tel ve i mah in khan kum 2004 ah Canada ka phan. Kum 2004 in sianginn ka kai colh i college ka kai i law enforcement college ka kai i ka dih cangka in Malaysia ka kir ṭhan i kum 2006 in kum 2010 karlak kha Malaysia hin sau deuh ka um ṭhan. I saupi ka um i kum 2010 hnu in khan Malaysia voikhat hmanh ka phan ṭhan ti lo. I Malaysia ka um lio ah khan nupi zong ka nei. Ka nupi min hi Sang Nei si i Falam, a nu Lungbang, a pa hi Lunghawh si. Hakha rak um pengmi an si i Siamah Kip Nawn le U Hrang Hlur i an fanu a hniang bik si. I atu hi Canada kan um ko. 2010 in 2000 atu tiang hi Canada ka phan than ti lo, Malaysia ka phan than ti lo timi te kha ka kong tawi te ka van chim duh kai lawm. Siseh kan i lawm taktak si ma cu na vun chim thluahmah i khuaruahhar ding phunphai zong kha vun um thluahmah bantuk um. Atu nai na vun chimmi te Canada na vun Canada na vun phan i Malaysia in cun law enforcement college ka kai na vun timi te kha law enforcement timi cu Laimi tam deuh cu palik department bantuk lawng khan kan hei theihmi si ma cu a tawi tein zeidah na vun kaimi si timi te kha vun kan chim. A si tak ma kha a tawi tuk in ka chim i law enforcement cu police foundation ti nan auh ko a hmaan ko. Law enforce timi cu ram chungah hin law enforce a tuahmi pawl cu palik zong an si, immigration zong an si, custom border a congmi vialte zong khi an si, postal law enforce a tuahmi paohpaoh khi တရားစီရင်ရေးဥပဒေစိုးမိုးရေး rian a ṭuanmi vialte khi law enforcement ti cu si. Le mah khakha kum hnih chung college ah ka kai ve i mah khakha ka dihmi cu si. I law enforcement a kaimi kei ka hawile pawl hi kan kan ram ah hin police officer an si dih ngawt silole immigration officer silole custom atu US Canada border te hna congmi custom le airport i custom pawl zong khi an si hna i kei tu hi mah pawl ah khan lut thai ti loin Malaysia ka kir chukcho nak ah khan ka lut thai kho ve ti lo. Siseh siseh kan i lawm taktak si. Hmailei ah kan ram cu tu bantuk hi si peng ti lo kan ram cu ṭha te lai i rauh hlan ah mah tikah cun kan ram ah law enforcement ca tu bantukin department kip in Canada, US ram hna i law enforcement and system a ṭha mi te kha hmailei ah khan kan ram ah kan nau le hna kan vun chim te lai herh cun ṭuan awk hlah cun kan ram te hna zong nan ṭuan te lai cu ti kan i lawm taktak si timi te kha vun chim ka duh. I nizan ka hi bantukin zei kan ti lai kan program ah rung tlang au thong ah kan sawmmi hna hi nikhat ni hnih zarkhat ti bantuk advance khan thawngthanhnak kan tuah i mah thawngthanhnak ka tuahmi timeline ah khan kan unau pa pakhat nih a vun ṭial i ka vun uar ngai i ka khuaruah zong kha vun har ngai i Malaysia cun kan siangpahrang pei si cu koi khen cu tiah vun ti ma kha atu nai khan tlawmpal cun a vun chim fukfak ko na ti khan Malaysia refugee happy tai cu a ṭuan mi han tam tuk i zeng kan ti lai kanmah kan hei theihmi ahcun ti an min cu kan hei chim lai lo i US si zong Canada si zong ah a kal chukcho mi hei ti bantuk cun khika si zong ah ṭuanmi kha tampi an um i zaangfahnak tein a saupi si lo zong ah Pathian nih zei bantuk dirhmun in dah Malaysia na rak um lio an hman ve khoika zawn dah an hman ve timi ta chim awk ṭha hnga ma? Oh, vei ah miphun pakhat rianṭuannak timi ah hin ahohmanh khi minung pakhat nih rian kan ṭuan lo i maw a bu piin rian kan ṭuan hna i Malaysia refugee kan sok khawhnak dingah CNF kan pale pawl zong tampi an rak i zuam hna. CHRO in Salai Bawi Lian Mang te zong he tiah anmah pumpak in Malaysia khin an rak ra i an rak kan bawm. Refugee sok ning kong he tiah a kan chimtu hi kan pale pawl hi philh awk an ṭha hna lo. Dr. Sui Khar le a nupi Malaysia nu a ṭhitmi Jenny La Simbang hna khi cu kan nu le kan pa bantuk an rak si an rak kan daw tukmi an si i February thla ni 16 2001 in khan an i khatnak bik UNHCR kan rak lu khi si i mah in khan kum thong hnih le kum khat chungah khan Chin refugee hi Malaysia a sokmi hi 400 lawng kan si i 20 lawng nih refugee an rak hmu. I chim duhmi cu 380 an sung timi kha rak khi kan rak hmu lo ngaingai khi rak si. Ramdang kal zong cu a rak um lo i palik tlaih luatnak lawng ah khin rak ruat bantuk khi si caah khan a bupi rian kan rak ṭuannak ah keimah siseh holh let a rak ṭuan hmasami ka nau le pawl atu Norway ah a phanmi Peter Sang Lian Thang hei ti bantuk Canada atu keimah ka umnak ah ummi Chan Cin Ceu anmah pawl hna hi biatak tein cun Mindat lei in khin mah lio ah khin Salai Sing Thun hei ti John Mang hei ti TD Min Zo Min Thang hei ti bantuk 2001 ah hin he tiah anmah le si khawh tawk in zapi in kan dihlak te khin kan rak tuan ko hna i hmuh khi rak um lo tuk i si le duhsa tein kan van kal le thawngpang van that in cun 2002 3 in khan cun a ṭha tuk cang i Pathian nih Malaysia khi khuaruahhar in a kan on piak i mah in khin minung tam tuk ramleng ah kan chuak ko i anmah Malaysia cozah cung hrim ah khin kei cu kai lawm ngai tawn. Siseh siseh kan i lawm. I tuzan lei hi biaruah ding ah khan kanmah rianṭuantu hna nih kan hote biaruahnak hi hmaizarh kan sawm lai ti bantuk kha kan vai ceih lengmang tawn hna i Ṭialku pa nih hin koi khen hen aa kawmmi kan si a theimi kan si tiah vun ti. Ṭialku pa zaangfahnak te nangmah kha ka vun in sawm ve ta lai i koi khen he zeitin dah nan rak i theih ning si tu bantukin Thantlang le Hakha cu nan si hna i zeitik hin dah nan rak i theih ve timi kha nan i theihnak te kha na vun chim kho ve la ma? Siselaw voi ah ka lawm mah ka vun chim hlan te khan tawi tein ka siaherhmi te ka vun chim ta lai i I voi ah ka siaherhmi te cu atu hi online a rak kan zohmi vialte an cungah hin an rak kan zoh caah kan i lawm taktak ti zong ka chim ngam ding zong kha si lem lo. Zei ruangah kan ti si si ahcun nihin ni ah nunnak a liammi kan ralkap an um i lungre a theimi an um i fahnak harnak a tuar i tihal rawlṭam in ramlak ah ummi tampi an um i cu lakah kan i lawm ti vun kha chim ka cu a har ngai na tein tuzan bantukin hika Pu Victor Khen Sang nih a caan pek in Rungtlang Authawng Halkha CDF Sporting Team ah a vun kan telpi khawhmi hmuh tikah hin a pumpak cungah kanmah kan committee min zong khan kaa lawm tuk timi te kha lawmhnak ah vun chim tak ka duhmi si. I na vun ka hal bantukin a ran khawhnak chung tawi deuh te tun ka vun chim ko lai i. I tunai kan chim cang bantukin Victor hi Lai lei ah aa thei balmi cu kan si bak lo ngakchia te a si kum hra kum hra dengmang in kum kum sarih in ka naumi a si. Ngakchia te a si nain Malaysia cu kan phan hna i tunai a chim bantuk khan Chin Refugee Committee cu an rak derh i cu lio ah cun Kawl nih cun an duh lo ngai na te Lai nih cun puaisa te kan hei ti hna i te Kawl nih cun a cu sawng te an i ti i cucu pawl deuh nih cun an rak tlaih an rak tuan i hruaitu kha atu a vun chim bang khan minung 400 hrawnghrang nih cun rak sok a si i a hmumi an um lo tluk a si. I cu ti cun a um i 2001 ah hin amah Kawi Khen he zeitin na si hnga ka ti ka va tonmi a si. I cu lio ah cun atu hi ka palh sual ma amah Kawi Khen nawn khan Victor nawn khan a theih ko lai i Malaysia ram khin a chuak hmasa bik mi hi keimah ka nau pa hi rua dah te ka ruah thonginn chung in an i kalmi si. Amah tawlrel piaknak thawngin le a tawlrelnak cungah Pathian nih rian a ṭuan i Cuti cun thonginn bak in Norway ram an kuatmi si ka naupa he. I mah lio cun kan rak i theih a si i cu hnu cun Victor hi mi zapi nih vun theih chin lengmang a si i tuan deuh i nangmah nih na chim cang bantuk khan a rak i ot ka hna ahcun Victor hmuh hi a huat i rak huami Pathian rianṭuantu hna zong an rak um len. Zapi ko zong nih an rak rem bak lo. I a min hna cu kan chim lem ti lai lo. Vikhat hna cu mizaw zual taktak kan ngei i kawi khen tu ka chawnh i a rak ratpi ko a ka ti. Amah nih air ticket a cawk passport kha a hleng in a ser dih i mah cucu mizaw zual cu Rangoon a kuat ding a si. Mah zong cu Victor party na si ti si i tlun in an kan donh bak. I mah ti cun a rak um tapung bantuk an rak kan ruah. Asinatein a rianṭuannak ah Pathian nih thlaw a chuah i refugee Malaysia ah a rak ottu cu a dang zong an si men ko lai natein a ci ti a toih i a keuhtertu i a ṭhantertu cu Victor K. Sang hi a si ti kha 2000 in 2001 2 3 tiang a ummi paohpaoh nih cun al awk um lo in an theih ve ah fiang tein an mit nin hmuh an hna nin theihmi si. I Malaysia te Malaysia hin hi refugee soknak kong ah kan lung ah rak um ve caah hin ka naupa kong zong hin ka rak tonmi si ṭha tein Malaysia ka phak hnu ceu aa theimi kan si. Laitlang tu cu kan i thei lo timi te kha mah vial cu kan i theihnak hramthok bik vun si ko selaw ka vun i lawm. Siseh siseh kan i lawm tuk. Na vun chim na vun chim le a tha chin lengmang. Keimah pumpak zong Victor apa khen cung ka lawm timi kha vun chim ka duh a thar in a luan ciami kum saupi i thil tha na rak tuah ciami va si ko natin Tial pa nih vun chim ṭhan ti khan keimah pumpak zong khan te keimah caah cu a thar bantuk an theihmi sa khan a thar tein ka vun feeling Pathian a rak in hmanmi si timi te kha vun chim ka duh. I atu nai ti kha comment a tang te khan kan vun tar i Pi Par Cuai nih 50 Hakha CDF kan nau le ca rak kan thawh piak. Pi Par Cuai le cungah kan i lawm tuk timi kha chim ka duh kan i lawm tuk tu lio cu a hlei in a hlei in te phaisa kan herh lio si kan herh taktak khi si. Kan i lawm cun ka hi kan cung thong an vun ti ko i tlangval masalai te pu le tlangval kha hmai le aa ṭial lo ca khan a caan ah kan i palh tawn i makar kan theithiam law cung thong ne 150 Hakha CDF kan nau le ca vun kan thawh piak ca kan i lawm tuk timi kha chim ka duh i phaisa peknak hi tanglei ti hin kan vun ṭial ko i ka ti khan Hakha khuapi caah sianak neimi paoh nih khan ka khan rak pek khawh si timi te kha a vun chim chih ka duh karlak te ah. Cun hi bantuk kan biaruahnak hi kan biaruahnak kan target cu zei kan tala hi kan rianṭuannak hi Hakha CDF kan nau le ca dirhkamhtu kan sinak hi mi tampi nih thei hna seh timi kha kan target si ko i cu bantukin mipi tampi sinah phak khawhnak ding ca kan bawmtu hna media lei CCN page a si ah cun lengcung tlang a si ah The Chin Post a si ah nan cungah kan i lawm timi zong kha vun chim chih ka duh. A ngaitu vialte zong nih khan nan ngaih pah khan like pek le share hei ti bantuk subscribe tuah piak kha rak philh hrin hlah u. Cun kanmah CDF Hakha kan page zong kha tampi rak like tuah a like mi nan tlawm te ka khuaruah nan har. Hakha pawl mah vialte khua nan tlau dih. Timi te zong min chim ka duh. A like tal kha cu tang ve tuah u. Like kha nan pek sawhmi kha pek sawh sawh san rak tlai ngai cu. Facebook cu te khan aa chawng ki ka kip ah aa zam i kha bantuk like kan i pekmi share kan i pekmi kha mi tampi nih rak hmuh khawh si timi ti kha a sasua ruat hlah timi ti kha karlak ti khan cawng ia karlak te vun thi ta ka duh mi si kan lawm. I a koi khen kha question a ka vun hal ko lai te. Atu bantukin kan nih he Hakha CDF dirkamtu cu kan hei si na i Rungtlang au thong cu kan au nak min kha va si. Hakha khualipi he nangmah nih hin zeitin dan na hmuh ti bantuk cun capital bantuk lai Laimi nih cu kan neihmi si. Tahchunhnak ah keimah kumnak hi Washington DC khuapi a kum i khuapi history khi a tawinak in ka vun leh la vi te khin te khi hmun hnih hmun thum ah aa ṭhialmi si. Biatak tein i ceih tawinak kan chim ahcun anmah Mirang nih cun biapi ngai in rak ruah i kanmah Laimi ca hin ta zeitluk in dah biapi ve biapi dah na ruah ve nangmah lila zong nih timi te hi rak kan ruah kho law ka vun i lawm ngai hnga. Ka lawm. Si. Ah, Tuzaan ah hi bantukin bia nan ka biaruahnak nan ka neih tikah hin tampi kai lawm i ka chim khawhmi cu um lai lo. Sinain atu lio hi ral chungah war chungah kan um i kanmah nih kan i thimmi si lo nain kan i thimmi si lomi ral chungah ban hnuh in atu ah hin kan lut cang hna. Chin miphun hi Kanmah nih ral a va tho in pawngkam ah ral a va tu balmi zong kan si lo. Kanmah tein kan umnak ah hin ral lian nih hin a hong kan phanh tawn. Pakhatnak ah kanmah te um komi cu British Empire, British colony pawl nih 1885 Kawlram i siangpahrang Mandalay an hong tlaih hnu in tlangcung an hong kan kai hnawh i 85 kum ruk in 90 kum tiang ah 95 tiang heh tiah tlangcung an hong kan tukmi khi Mah khikhi kanmah nih kan tuk hmasa hna ruangah hong kan tumi si loin ral kha zeitik hmanh ah kan i ruahchan lomi pi nih a hong kan phanh le tilian bang a hong kan phanh i ka khan tlangcung ah heh kan um hmun te ah ral kan rak tu. Cun independent kan hmuh hnu ah Kawl he Kawl he kan lak ṭi caah kanmah kan ram te ah khin zalong tein kan um lai ti kan ruah ko mi kha pingpalo in Kawl chung lakah ralkap hna an hong chuah tikah hi nih an kan uk i atu ah kan i thimmi ral si loin anmah nih an duh paoh i uk khawh dingmi ral an hong kan chuahhnawh hoi tikah ral kan tu hoi ṭhan. Ral i khamnak ah defend lengmang in kan rak um. I tutan zong hi ral chung ah kan ummi hi zeitluk in dah kanmah caah cun a fah. Hi tluk a fakmi ral hi atu ah hin kan miphun ningpi in doh caan hrimhrim a phan cang ko. Mi tampi nih an chimmi ka, ka ngaih tawn i Kawl ralkap cu an ṭhawng tuk. A si ṭawng Asia timi Asian hmanh ah hin ral i tu silo an tei lai lo. Vawlei cungah ralkap ah siseh hriamnam ah a ṭhawng tukmi si zeitindah Chin miphun le atu mi meithal hmuhchom bak in atu min zeitindah kan tei lai? Kan tei bal lai lo tiah lungdonghnak bia an chimmi khi ka hmuh tawn. British Empire nih vawlei pumpi Nemoin Empire timi ni hmanh a tla lomi empire pi a neimi nih Hachat ral a rak tuk lio ah British Empire pi kha General Aung San te pawl nih kha kanmah chim lo Europe ah Africa Japan te na vawlei cung ram tam tuk nih an doh i an doh khawh lomi British Empire pi cu kan doh kho bal lai lo um ko seh an rak doh le tiah an ti lo. Minung 30 te bak nih an tei lomi bak kha tei cang usih tiah an doh. An doh khawh ko. Cucaah cun tutan zong hi kan tei ti bal lai lo timi ruahnak kha kan tei caan a phan cang timi in kan thlen a hau. Cucu tutan ah hin ral doh ding ah kan lungput ah mindset ah zapi ah kan lung a um khawh lo zongah a ral tuk ai thawh cangmi minung nih mah kha mindset ah kan lungput ah kan thisen ah a luhnak ding hi biatak tein ka duh. Khuapi atu ah cucu ka van chim ta i khuapi a biapitnak ram pakhat ah khualipi um dih. Ram pakhat ah khualipi um dih i cu khualipi cu a tluk ahcun ram hi a tlu bak ve. Vawleicung ram paoh zoh u law a nai cem ah nizan tini hei ti ko ning. Afghanistan ram ah he Taliban nih an rak uk i America nih kum thong hnih le kum khat in a tuk na i atu civilian anmah an duh deuhmi democratic cozah an hei ti hna i an dirter hna nain a dirmi pawl kha fek ṭhup in mipi lakah rak dir loin cungpalang lawng in an rak dir le tangah krong ah cak taktak in a rak dirmi cu Taliban an rak si ṭhan. Cu Taliban cu tlawm tein an i, an i hum ko i cat lo tein an rak i hum i America le NATO pawl nih kha kan in zohkhenhnak hna a dong cang ti an kirtak nain hi bak ah Kabul an lak cu mu. Kabul an lak ni ah Kabul cu Afghanistan ram i an city si. Kabul an lak ni cu Afghanistan a tluk ni si ko. Taliban kut cungah a tlu ko. Cun World War ah Dutia Kabasit ah Hitler nih he ral a tuk hna i city a tukmi paoh a lak khawhmi paoh Bonambia friend a tuk i Paris a tlaih ahcun a lak bak a ta bak si. London kha a va tuk. London a tuk thong ka zuk 45 London a tukmi a fah ning kha inn hi 1 million dengmang a rawk ti si. Housing building bak i bom hi tan thong 20 hrawng a thlak lai ti si. A tan bak in. Mah cucu mah cu mah cu tuak u law London khua kha thih nung bak in an tan ko cang cu. London khua a tluk bak ahcun British pi kha Britain pi kha a tlu cu. Cun thongkha zakua 72 ah America le Vietnam an i tuk lio ah Vietnam cu Russia le Taluk nih a hnu lei in North mu Vietnam cu i South le North um i Tawng le Miu um i North pawl kha communist nih an bawmh hna i kha lio ah Hanoi timi khua khi Atu Vietnam i Northern nih an khualipi Hanoi khi America nih a va tuk ciammam i Hanoi khi thongkhat zakua linebacker operation timi kha nan rel ahcun nikhat hnu nikhat bak in an ṭial la. December ni 18 in an thok i December ni 18 1972 in an thok i ni 18 ni 19 ni 20 one day one day bakin mah an tuk thluahmah mi ah khan Hanoi tlak kha Vietnam pawl Viet Cong timi pawl nih zeitluk in dah an duh lo ti ahcun an kut an i tlai. Kan thih le kan thi dih bak lai hika Viet hika Hanoi khuachung bak kan thi dih lai. Kan i zamtak lai lo an ti. Zeicahtiah Hanoi a tluk ahcun Vietnam a dih. Annih nih cun cu cawtu an hei ti hna America kha mu. Khualipi a dih ahcun khualipi kha a hong tumi ral nih khualipi tlaih cu a dih bak ve. Cucaah cun Chin ram ah khualipi kan neihmi Halkha hi kan lung ban minung siseh lung bantuk si lung a cawl ti lo hnu ahcun pum cu a thi bak. Cucaah cun Halkha khi Kawl ralhrang pawl nih phung 100% an tlaih dih ahcun kan thi. Khuatelei in kan va cawl len zongah khuatelei in kan cawl len zongah Halkha pin a uk i Halkha pin a tlaih khawh hnu ahcun atu Naypyidaw te kha Naypyidaw cu a fate Rangoon le Mandalay nak a fa deuh tuk. Cunain Naypyidaw kan tlai kho lo cu. Naypyidaw te nih tlaih ko hi a hat si ko cu a lung bantuk si cu. Cucaah cun khualipi timi a biapit ning i cucaah tutan ah Halkha Rungtlang au thawng nih nan ka sawmmi ah khin ka lungchuakmi cu Halkha CDF pakhat lawng va support nak kong va chim hei ti bantuk kha kai kai timhmi si lo. Thantlang CDF hei ti bantuk zong kai tim lo. Kai timhmi tuzan chim kai timhmi cu Chinram khualipi kan lung bantuk a simi a tluk lo ding kha. Mah kha zapi nih Chin miphun vialte nih Halkha khi kan center khi the khi the center of our strength an ti. Kan thazaang pi a vai hlumnak a thaw a thazaang pi khi a center pi khi mah khi khi a va si ding mi khi mah khi a biapit tuk caah tuzan hi a zei si poah ah Halkha khualipi kong chim ding ahcun hi cu ka chim hau ka ti i tuzan ah hin ka rak chuah ve mi si i khualipi timi tlak cu Kan pum chungah kan lung cu a fate nain lung a cawl ti lo ahcun body pumpi zong a thi bantukin kan khualipi kan thiter ahcun kan miphun a thi sual lai timi kha mah cucu main in chim ka rak duhmi si. Tampi kai lawm. Kan i lawm taktak si a ṭha tuk. Tuan te rak in sawm ding kan si natein he kan rak tlai deuh rua ka ti tu hi kan i sawmmi hi. A ngaitu kha tuzan le kha bia si kan biaruahnak rak ngaimi nan tam ngai kan i lawm. Atu bantuk in koi khen ne vun chimmi ah khan zeitluk in dah khuapi dang cio zong ramdang ah hlan lio ah zeitluk in dah an rak biapit cio timi kan vun theih ah khan thazaang tampi um. England ha bomb 20 tons bak an thlak cu tu lawng ka voi khat nak theih si ve ko. I ka bantuk kha zeitluk in dah biapi cun Vietnam hna in khuapi in vennak kong hna kan vun theih thazaang kan vun la ngai. I keimah lehlam cu Lai tuak khan ka hei tuak i ti. Zei kan ti lai, Lai thluak tiin ka hei kan hei ruah hmanh kha keimah le Ṭialku pa te pawl cu Lai thluak in kan tuak hmanh khin Hakha hi cu dirpi hau ko e kan rak ti lengmang ca khan tu ah kan keimah hna zong hi Hakha kek Hakha khua mi ka si lo na ka telnak kha si. Laimi kan khualipi hi kan dirpi hrim hau kan ti ca khan tu hi Ṭialku pa te pawl kanmah te pawl hi tu bantukin screen cung in kan au sawh lawng si loin a leng ah zei kan ti lai si khawh tawk in kan cawl cio nak si timi te kha vun chim ka duh i zei kan ti lai phundang zong in ka ruat thlau lo a ngaitu zong kha te thazaang i peknak le hmailei ṭanṭinak ding ah khan ka vun chim duhmi si. Hakha khuapi kan ṭanpi u law tiah kan rak au pah lengmang cu hlan zong ah hin te kan rak au cun atu Zophei lawng lawng nih hin Zophei min in bawmhnak tingza le 20 hrawng kan ngah rih i rak kan ṭanpi u timi te kha tuzan nawl ṭhan ka duh. Peng peng zei kan pengtlang tampi ka kip in kan i ṭhen ṭhek dih hna i makha nan peng nan tlang min kha cu ka chim ti lai lo i Lairam i CDF a dirmi vialte 17 kan dir ti si. Mah 17 a dirmi hna nih khan nihin ni tiang ah official in a kan support mi a kan bawm mi nan um rih lo. Atu bantukin Hakha khualipi vennak ding ca khan tuzan i bia ngaimi vialte kha Hakha si lo zong ah khan Hakha khuapi vennak ca rak tho ve rak i tel hrimhrim u timi te kha chim ka duh. Ralkap thazaang zong he ṭhawnnak bik si, ralkap an nupi le an fale zong an tamnak bik si, ralkap quota zong he a chahnak bik a si timi te kha keimah zong tlawmpal te kha biachimmi ah khan vun nolh chih ka duhmi si. Hakha hi kan humhim bak hau, kan ven hau, kan tei hau. Atu tiang hin Pathian thawng a si. Atu Hakha kan nau le CDF hi tu tiang khin Hakha ralkap Hakha ummi Min Aung Hlaing ralkap khi biatak tein tu tiang khin pressure an pek khawh ve mi hna si. Ina kan bawmh lo cun sau kan ngu le lo kan tei le lo Hakha CF lawng cun timi ti kha karlak te khan vun ten ka duh mi si. Cun tunai te khan hi ka hin comment kha vun lut i Pu Chan Awi Thang CCN a ngeitu hi biatak tein a kan dirkamh mi si Hakha CDF hi. Atu zong khan phaisa thong khat bakha rak rawn i kan i lawm tuk timi kha chim ka duh. Atu bantukin kan biaruahnak ah a caan a neih chia a kan dawt lawng si lo phaisa hrim a kan bawm tawntu si amah cung kan lawm tuk timi kha kan hawi kan rian 20 si ko zong khan lawmhnak kha chim lo awk ṭha lo ka lawm tuk kan i lawm tuk timi ti kha karlak ah khan vun chim ka duhmi si kan i lawm. I zaangfahnak te kan chairman pa kha vun ṭhu i kan chairman pa hei ta zei malo koi khen he nan thei bal ma na thei bal mi si ma zaangfahnak tein vun ama kong he pehtlai in chim awk na ngei ve ma ka vun hal ta lai. Eu siang caan na van ka pek ve ka lawm. U Khen Sang tu kha tam deuh in van kan hal piak law ti kan van duh i van chim ka duhmi cu zei thil kan tuah paoh ah hin kan tuahmi thil hi miphun aiawh in rian ṭuan hmasa tu hin rak um lengmang. Laimi hi vialte ramṭha Europe ah siseh cun Australia le North America kan phak khawh nakhnga ding caah hin Malaysia a phanmi hi kan tam bik. Atu bantukin kan sifak, kan harsa, cucaah cun Malaysia hmanh hi cunglam in ra kho lomi kan rak si. Cuticun harsa ngai in khua kan saknak ah biatak tein hmai a kan sakpitu tampi lungretheihnak siseh, cukhawh cun thangchiatnak siseh, cun harsatnak tampi ing in kan miphun caah hmai a kan sakpiaktu si. I refugee sok a van kan thokpiaktu a si bantukin hin zapi zaran nih cun Malaysia tuanbia ṭial u law atu i kan U Khen Sang hei ti bantuk hi hrial awk a ṭha lomi an si. Kan miphun caah tampi rian a kan ṭuanpiaktu, UN ah bia a kan chimpiaktu, cun rian hmanh ṭuan thiam loin kan miphun dawt ruangah he chet tiah UN zung ah hin amah nih a sawm hna, convince a tuah hna. A caan caan cun a naihniam deuhmi cu a kan chimhnak cun a sik pah hna, a forhfial hna, a lem hna, sok ve ko u, thil ṭha si ti he a nawl bak in a nawl hna an ti. Mah a rak nawl lio hna khan zapi zaran nih cun mihrut bantuk, thathu bantuk, cun khi zei kan ti lai, thil si lo le si lo a kalpitu ti bantuk hmanh in khan rak doh kha si. Sihmanhsehlaw mi nih a rak tuahmi thil te kha thil ṭha si tiah a van theihmi thil kha theipar pakhat pahnih an van zun taktak tikah cun a donghnak ah cun he chet tiah amah kha fuh le panh si. Culawng cu silon amah cungah lunglawmh dingmi thil tampi ummi lakah Malaysia um chungah refugee tampi kan soknak hnga ding caah a kan bawmtu lawng si loin ram ṭha ram nuam ram him a phak hnu zongah Malaysia i ummi kan Chin miphun hna hi voi tampi a rak kan kir hnawh. Cun a herhnak hmun te zongah khan biatak tein a kan bawmtu si. Cun keimah lila zong hi ningcang loin Malaysia palek nih rak kan tlaih. Cu ahcun phaisa tampi pek zong in tuah kho lo. Asinain kan U Khen Sang hi thaizing kiptuh hrawng Canada ah ka kir cang lai a ti lio bak asinate khan cu zong cu a rak i let rua tiah ka ruat i cu keimah cu hohmanh nih rak kan ton khawh lo lio ah an pang thonginn ah amah bak nih a rak ka ton i thonginn chung in rak ka chuah. Mah lio i a rak kan tlaihmi case zong ah hin Malaysia palek cu an ṭha lo tuk i ningcang lo tuk in rak kan tlaihmi a si caah khan zan te hna a rak kan hrem. Keimah nih hin minung pakhat khi pianpe a suai kidnap a tuah rua timi case a rak si caah khan a rak kan zum lo. Keimah hi puaisa bantuk maw asilo ahcun mi pianpe a suaimi bantuk khin rak kan ruah. Cucu mah ruangah cun amah nih hin a rak ka bawmh i keimah zong hi nithum zah thong ka tlak hnu ah a rak ka chuak ka rak chuak ṭhanmi si. I van chim duhmi cu kan U Khen Sang hi kan Chin miphun hna caah a rianṭuannak in pa can bak in a rak kan dirpiaktu a si. Cun a si khawhnak bak in a sinak dihlak bak in a rak kan dawtu lawng si loin ram ṭha a phak hnu zongah atu le tu a rak kan kir hnawhtu a si timi te kha lunglawmhnak chim bantukin amah kong ka van theihmi te kha tlawmpal te van langhter ka duh ka lawm. Siseh siseh kan i lawm taktak si. Atu bantukin si Malaysia hna thong chung tlak lio van i zoh timi cu sunglawi taktak mi khi si ko. Phaisa in cawk tha lo. Malaysia cun thong ka tla bal ve. Zeitluk in thong tlak har i thong in zeitluk in mi van kan hai timi kha te. Malaysia mi nih kan van theih dih ko i kan lawm tuk timi kha vun chim than ka duh. I tuzan hi bia bia rak ngai mi hna kan mipi hna sinah vun chim ka duh mi cu kan rau le lo saupi kan ruah hna lai lo. I atu he kan caan cheu hrawng kan van la cang i bia ruah ding hi topic pahnih hrawng lawng kha tang cang. I a karlak te tu nai i koi khen vun chim mi kha ka vun uar ngai i mindset timi te kha kan lungput ah um seh Laimi hna kan lungput ah um seh tiah kan cah ta mi kha biatak te kan i tlaih hau. Ralchiatnak hi ti bantuk a si kho lo ti bantuk hrimhrim a ceih ceih lo ding. Atu lio kan tonmi chung zeitin teinak kan hmuh lai, zeitindah khua kan khan lai, zei timi tu kha ruah ding si. Kawlrawn a ummi kan u kan nau hmanh an si khawh tawk meithal an ser chom, meithal cu hlan ah hmu bal lomi hmanh in meithal he an ser cu bom a hmu bal lomi minung hmanh nih bom zeitin kan ser lai timi kha an tuak an tan. Mah ca cu kan nih lai zei kan ti lai mi hna Pathian thluachuah kan co i ram ram ṭha kan phan i bom ser thiammi ram, meithal ṭha bik a sermi ram le bom a ser khomi ram ah kan phan. Zeitindah kan tuah lai, zeitindah khua kan khan lai, kan tuah lai, kan tei lai timi kha kan ruah awk si. Cu hlan ah a ruat bal lo zong nih khan kan ruah lai, kan tei hrimhrim lai timi ti kha kan apa koi ken koi ken chimi cu khan vun chap ka duhmi si. Kan lungṭhawng ko seh. Kha bantuk zei kan ti lai thazaang a dermi le a ralchiami kha cun nan Facebook zong kha rak delete dih nan friend zong rak chia te hlah timi zong kha vun chim ka duh karlak ah. I atu cu zeimalo ka biahalnak pakhat pa king kha ka vun hal lai te. Zapi hi cu tulio kan ram dirhmun hmanh hi zei kan ti lai a thei lomi tampi kan um tining lo ka pal le lo. Atu bantukin kan nau le an i kap, kan nau le an i hliam hei ti le an thi ti hrawnghrang mindat le an i kap ti hrawnghrang hi zapi nih kan theihmi si. Atu bantuk NUG level in zeitluk in dah hmai ah kan i thawn hei ti bantuk maw, cun UN ah si ah, UN in au lemang mi va si ah, US si ah, international level in zeitluk in dah atu lio kan dirhmun te hi a si timi te kha zaangfahnak tein kan mipi hna update na kan tuah kho hnga ma? Okay. Singa. Uh, atu lio kan ram dirhmun cu aho paoh uh, kan mipi sin zongah pakhat te biacah bantuk tein van tlawmpal te tu ka chimmi a sau deuh zong van ka ngaithiam ta u law. Se poi lo poi lo. Uh, atu ka chim duhmi hi atu lio hi kan ram ah ral a thawh lawng si lo vawlei pumpi ah rai coronavirus rai a chuakmi hi a phunphun in a kalnak kip ah ai thlen tikah variant an ti i ai thleng lengmang mi khi a um ciami zawtnak rungrul pawl he a vai fonh i khi zawtnak fak chinchin ngan chinchin thazaang in a chuahnak variant timi hi atu lio ah he kan ing. A pakhatnak ah coronavirus a chuah in British variant an timi tlawmpal a hong chuak cu khawh cun Delta variant an ti nikum July thla August thla hrawng ah India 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 variant kan timi kha mu a chuak i minung tampi zong kan miphun ah kanmah Chin miphun zong ah kan i bochanmi tampi nih an kan liam tak khah. I atu ah Omicron an ti i African variant an ti ṭhan i a chuak ṭhan i hi zong hi atu hi cu tam tuk mi hi an zaw nain sii chunh an van vaccine an van hmuh ve cang ca kan i ai chunmi zong cu kan va tampi cang i atu lio bantuk ah zeidah naite ah kanmah Canada ah hin doctor a ngan bikmi kan i neihmi Teresa Tam an ti. US nih Doctor Fauci an i neihmi bantuk khin Canada hin kan i neih vemi Teresa Tam an ti i mah nih naite ah bia chimmi ka lung a ka ton tukmi zapi sinah hrawmh kan duh vemi hna cu coronavirus kong hi a ti. Vawlei cungah hin zawtnak timi hi minung kan um chungah hin a rak um lengmang i pulrai hi tam tuk a rak chuak. Spanish virus thongkhat zakua kum hlei kua a chuakmi le bang kha cu million 30 bak vawlei cungah minung an rak thi. Cun mah kha virus timi hi a nung a nung ve i nunnak life circle a nei ve i nunnak a nei ve i kum 40 chung hna hi vawlei cungah an nung ve. Sinain si an sermi phun nih khan a van tlaih hna i sleep an ti i zei kan ti la an thihter kan ti lai maw hloh lo khin an ihter kan ti lai an sleep ter cawl lo nan tuah khawh. Kha bantuk kha minung thiamnak nih van dawi ve tawn. I tutan ah coronavirus a chuakmi hi a ti naite ah kan doctor nu nih a chimmi cu minung nih hin hmailei ah hi bantuk hi kan in te lai le tiah zawtnak hi cu a chuakmi pawl a um ciami lawng ah khan damnak hi kan i tuah lengmang i hi bantuk zawtnak pi hi a chuak te lai le tiah rak i kham cianak kan neih lo tikah a chuak chom in kan dawi a ti. I amah kha one step ahead a ti. Kar khat a kan lonh lengmang ee a ti. Mah hi coronavirus nih hin kannih minung nih hin a hnu in kan dawi lio si ee ti. Cucu zeidah si ti ahcun kan rak i timh ning kha kanmah nih khan a rak ra te lai tiah kan bawh ciami sakbawh in kan bawh ciami zawtnak a si lo tikah a hong kan phanh kan dawi i kan hei phanh atu ah vaccine Pfizer e Moderna e AstraZeneca a phunphun kan ser i kan dawi e a ti. Kan hei dawi kan van i chun zeimawzat kan phak cang kan ti ah a ke ke nga siselaw keli a ke kan khiah cang kan ti ah ke khat te a nungmi te veirian pakhat nih khan a dang zawtnak rungrul lakah khan a vai fonh le ke hra an hong chuak ṭhan ee ti. Mah tikah sidang kan van i chun ṭhan te khan kan tuah tikah one step ahead in pak pakhat in a kan lonh lengmang caah khan atu kan dawi chommi si tikah hi lio kan um lio ah minung thinlung hrimhrim hi stress lung lungretheihnak a fak tuk tu lio ah hin stress timi kan thinlung kan putmi kan stress kha a fak tuk. Cutikah stress nih cun a hong i hlum a hong i hlum tikah depression a chuahpi. Depression lungfahnak khi lungrawhnak. Depression timi hi scientist zong nih an tuak kho lo cu mu. Depression damnak hi har tuk cu. I scientist zong nih depression hi zeitin dah minung nih depression kan neih ning le mang kan man ning hi zeitin dah si timi hi vawleicung scientist nih hin tiang an thei kho rih lo ti si. Sinain Pathian nih minung a kan ser tikah kan eimi thil paoh hi a chuahnak a tuah. Ti na din zongah na zunnak ding a chuahnak ding outlet minung kan pum zongah a tuah dih. Pathian nih hin kan chung i a lutmi paoh hi a chuahnak awngka a um lo ahcun kan thi dih lai cu mu. Cucaah cun stress timi kan lung nih a lung kan kan thinlung chungah ummi stress pipi depression pipi zong hi a chuahnak awngka um lo ahcun a kan thai an ti. Cucu kan atu lio in kan lungre he thei tuk cio hna. Rian kong ah siseh, ral kong ah, rai kong ah, atu kan kan Chin miphun le bang Thantlang rongrang inn a kangmi kan kan nu kan pa kan u kan nau vialte an thinlung an stress an depression a san lai ning hi ka tuak tawn. I cucu kan outlet kan chuah khawhnak ding ahcun zeidah si ti ahcun kanmah le kanmah thazaang i peknak hi outlet pakhat si. Atu bantuk lio ah i dirpi bak a hau. Cu atu bantuk lio ah a si lai hme cu anmah pawl nih an tuah ahcun an thi lai hme cu kan rawk lai hme cu kan i ti ahcun stress tu kan chap. Stress tu kan chap. Acun ah cu kan i bawm lai pakhat le pakhat psychological thinlung lei in lungṭhawnnak kan i pek tikah kan outlet outlet kha a phunphun in kan kawl a hau. Kan dinmi kan dinmi kan zun bantukin kan kan pum chung a luatmi kan chuah khawh bantukin cu bantuk cu atu lio ah a biapi tukmi a si timi te kha atu na ka biahmai ṭha introduction ah ka chim te lai ka ti nain atu ah hin ka ten law law nan ka halmi zong atu lio ah Kawlram chung kong ah zeidah kan can lio nan timi a si ko nain introduction ah mah te chim ta lo kha ka duh lo i mah kha ka van tenh ta i atu lio Kawlram kan dirhmun hi atu ka chim bantuk mi kha Coronavirus cu one step ahead kar khat a kan lonh lengmang an ti bantukin Kawlram uknak hi ṭha tein tuak u law ralkap nih an kan uk i thongkha zakua 60 le kum hnih Ne Win nih uknak a lak hnu in Socialist Party a ser ko nain uknak nawl a tlaitu uknak nawl a tlaitu ralkap bawi lengmang an rak si. Ralkap uknak si ko mah kha. Thongkha zakua 80 kum riat ah ralkap nih uknak ṭhiam, ralkap ṭhiam. I ralkap uknak tangah hin khat lakin ralkap nih an duh ning paoh an i tuah hnu ah kum thong hnih le kum riat phunghrampi an sermi zong kha anmah an duh ning an duh ning in an tuah hnu ah an kan ukmi si. Kanmah nih kan duh ning si loin anmah duh ning an kan ukmi si. Cucaah cun atu ah mah zawn ah cun thil pakhat chim ka duhmi cu an sermi phunghrampi in khan atu kum thong hnih le kum hra in democracy parliamentary democracy ti a kan kalpi ko nain atu coronavirus one step ahead bantuk cu si ka lawhter tuk ralkap nih uknak an tuahmi a chekhan upadi khi zeitik poah ah kar khat anmah khi hmasa an kal lengmang mipi nih a hnu in dawi sawsawh si. Cucu dawi sawsawh si le kan phan kho hna lo. Zeicahtiah anmah kha hmai ah an um. Ralkap kha Aung San Suu Kyi nih Kawlram uk kan ti lio zongah ralkap cu uk kho hna lo cu mu. One step ahead timi kar khat kha anmah kha hei phanh khawh lonak kar nga kar ding ah kar li lawng an kan kar kar khat kha anmah nih an hmai an kal lengmang. Atu virus bantuk cu a dawi in dawi chom an si. Cu tikah kum thong hnih le kum 20 ah Thimnak pi kan van tuah tikah ralkap cu ahohmanh nih kan duh ti hna lo tikah ralkap uknak hlonh bak kan van duh tikah ralkap nih one step ahead an kalmi kha a kan phanh cang, kan kedil a kan lamh cang ti an theih tikah anmah nih an rak i ruahmi Nainganyi party in kan kal kho te lai tiah an i chiahmi an i cawmmi Chiangkhai party nih uknak a me te hna a lak khawh ve lo tikah an ca a tangmi cu an phunghrampi ah an rak i ser ciami ram a buai ahcun uknak laknak nawl kan nei timi te khakha an van i tlaih. Atu ah an i lak, an kan chuh. An kedil tiang kan van lamh cang hna i kan thluk dengmang hna bak ah anan ting hi si. Anan ting hi si i uknak hi an lak. Uknak an lak i atu zei dirhmun ah dah kan dir? February thla ah Min Aung Hlaing nih uknak a lak cang khan zeidah tuah? Naingan Simanking Council timi mu sex State Administration Council a tuah kha. Hlan lio i Kawlram ah 88 ah 80 le kum riat ah Tan Sui le Sawmawng nih uknak an lak ah ralkap an ti lo cu hi bantuk hin dakaw Ocho i Council min dakaw Naingan dong i ngapi pia mu ne ti so i a phoi an ti ko cu State Law and Order Restoration Council tiah an tuah ko. Council timi min cu State Law and Order Council si cu atu ah State Administration Council si ṭhan cu Council Naingan Council timi kha an ser lengmang. Atu i a sermi zong hi zeitindah a ser ti ahcun kha hihi ka ser lai le election ka tuah ṭhan lai ti a chim hmasami cu election a hmaan lo caah ti election ka tuah ṭhan lai ti kha April thla Kawlram cu Southeast Asian member a si caah April thla Jakarta va kal kha April i ASEAN a si ah Min Aung Hlaing kal ka mu. Mah ah khan atu lio kan dirhmun ka chimmi ah mah ah khan zeidah a si ti ahcun five point consensus timi ASEAN nih hi thil panga hi na tuah hrim lai. Cu lo ahcun ASEAN member a si ve mi nih kan hmai na kan muihter tuk midang chungah hi bantukin na mi thi he mi thisen he na kut ah thisen neh bun ASEAN meeting an rak thu ti tluk in an ti tikah five point consensus an pek kha thil panga zulh ding an pek kha mah an pekmi cu zei dah si a pakhatnak ah ram chung i buainak na tuahmi vialte na daihter dih lai ti si Buainak na tuahtermi vialte na daihter dih lai. A buaimi mit tapaih hmoh le bang ya a chuak dih kha mu. Mah vialte kha na daihter lai. Violent kha cessation of violence an ti ko cu na daihter lai. Cun a pahnihnak ah zeidah an tuah? Party pohpoh nainganyi party pawl he vialte consult na tuah hna lai, bia na ruah hna lai. Zeidah si timi na ruah hna lai ti si. Thongtlami he tla lomi nainganyi party vialte he bia i ruah ding si. Cun Humanitarian aid zong um cu mu. Ram a pih tuk tikah a buai tuk tikah mihar an tam tuk zapi mihar kha heh tiah Asian contract nih Asian nih a neihmi bawmhnak a rak lutmi paoh zalong tein lut khonak na kan on piak lai an ti. Kha vialte kha kha pawl zong kha cu pinah cun a dang pakhat ai tel rihmi a zici tukmi a panganak ah Asian Secretary General an neih i Asian nih khin muram hra nih khin Secretary General Jakarta an ṭhuttermi Secretary General nih khin a va tlawn lai special envoy timi a thu kuzale an chiahmi kha mah kha a tlawn lai i mah kha an cunglei an chimmi vialte violent buainak na daihter lai naingai party na ton lai timi vialte kha initiate a tuah lai amah nih khan a hruai hna lai ti si mah vialte kha Min Aung Hlaing nih ka hna tla ti cu mu ka hna tla ti ko cu okay ti sila a kir le zei hnatlak um ti lo kha atu ah a kan hlen tiah Asian nih an theih tikah next Asian meeting ah Min Aung Hlaing cu ai tel kho lo a duh ahcun co ralkap a si lomi civilian minung tu Kawlram nih rak thlah seh an ti ve cang kha mah kha a fak tukmi si a hlenmi hna kha an duh ve ti lo atu ah Ralkap caah cun vanṭhat mipi kan lei ah hin mipi kan caah cun vom nih a seh le cakei nih seh chih ti bangin tukum hi Asian Rotating chairman ah Cambodia an si. Rotating cu ASEAN khi kum kum khat voi khat in chairmanship khi an i thleng cu tu nikum ah khan Brunei pa nih tlaih Brunei nih tlaih tukum ah Cambodia nih tlaih hmai kum khi Indonesia nih tlaih ṭhan lai. An i rotate ti khin an i thleng lengmang. I nizan ti ni nai bak January thla ni ruk ni sarih kha Cambodia Wanji pa Kawlram ah kal kha a kal le Hun Sen mu Hun Sen hi misual taktak a si cu ralhrang si cu ralhrang Min Aung Hlaing bantuk ram kum 40 uk cang i Hun Sen a va kal i zeidah a va tuah Min Aung Hlaing kha kha ASEAN nih 5 point consensus an in tuahmi hi na zulh lo ahcun ASEAN in kan in chuah lai hi va ti seh ding a ti ding bak a simi kha ram na daihter kho lai maw a ti le Min Aung Hlaing nih ka daihter khawh lai. Cuti si ahcun ram na daihter khawh ding a si ahcun ceasefire daihnak na tuah lai, meithal kah na ngol lai, ceasefire na tuah lai, mi he kan i tong lai, humanitarian aid na luhter lai a ti. Ruahnak tu a va cheuhmi cu Cambodia khi Kawlram nakin a sual deuhmi an si. An mipi Pol Pot tuanbia nan rel le bang cun nan khuaruah lai. Minung an i thah ning hi a mak tukmi an si. Communist an si hi mu. Thongkha zakua 80 le kum ngan dakaw atu Hun Sen hna hi cu Cambodia rak uk cang cu ralhrang bak a si cu. 80 le kum ngan ni hin tiang kum 40 pei ram uk cang cu. Min Aung Hlaing tluk i a sualmi pa nih zei zeidah a va cheu ti ahcun dry season end camp plan a suaipi. Dry season end camp. Nuai ti ah hin raltuk a ṭha bik timi a va chimh cu. Cambodia zong si cu mah cu an rak tuah cu. Nuai ti a ro lio ah hin ruah sur lo lio, khua zong a sik lo lio, a ro lio caan dry season ah hin NM na tuah lai a ti. Cu caah cun atu hi keimah i ka ruah ning kai palh si le hmailei ah kai palh ka ti te lai. A cian taktakmi, a fak taktakmi raltuknak a chuak la tu. January, February, March, April. Mah thlali chungai ral a chuakmi hi kum thong hnih le kum khat chung kan tuarmi nak a fak deuh lai. Zeicah ral a tho taktakmi hi atu ah Western deuh kan si. Chin State, Sagaing Division, cun Kaya Pine tlawmpal, Yakhain tho lo, Kachin an tho, sinain Rangoon hrawnghrang ah a ngan pin ral a tho lo. I dry season camp cu vanlawng he tank he vei he chuak la, meithal he an chuak lai. Khuan duah thluahmah lai. Cambodia nih a tuah tawnmi si. Nai Cambodia i a advice a chiat khawh ning cu cu cangka cun Cambodia vuanci chopa cu a kir le Trin Cho nih bia an hal le Min Aung Hlaing nih thil tuahmi hmaan ko. Amah belte atu ah mipi nih thim ding lam pakhat an nei a ti. Cu lam cu thihnak le hliamkhuai tuarnak maw nan i thim lai? Him tein Min Aung Hlaing he ngingchia yi tuah dah nan i thim lai ti. Death or injury pakhatnak, pahnihnak ceasefire agreement. Khi a pit a khai a sei timi khi Kawl holh in meithal kah nan ngol lai a ti ko cu. Kha mah cucu atu lio kan dirhmun si. Naingan let's see naingan hi a che ne. Cucaah cun atu tiang ah Kawlram chungah cozah um lo, parliament zong um lo, uknak zong um lo. Atu Kawlram ah hin asuya timi um lo cu. Min Aung Hlaing hi asuya si lo cu amah zong tapung kanmah zong tapung khan kan si. Amah nih amah amah mithmuh ahcun tapung kan si cu mu. Kanmah mithmuh ah tapung si ve cu mu. Anih nih a cianphet a kan ti, a cianphet khawng song kan ti ve takhan. Le ral le ral an kan um le a karlak ah kan ram khi a karlak ah ahohmanh nih uk lo in a um. Min Aung Hlaing zong nih uk lo, mipi zong nih kan uk lo, ai uk kho lo. Cucu Min Aung Hlaing nih Naypyidaw ai tlaih caah khi kar khat kanmah nakin one step ahead ka ti lengmang mi kar khat a kan lonhnak te cu Naypyidaw a tlaih caah kha atu ah ti dingmi cu ral fak tak a van kan thawh hnawh lai, a kan tuk lai. I daihnak bia a chim lai, ceasefire agreement a ti lai, NCA timi te hna kha a chuahpi lai. A chuahpi thluahmah lai i a donghnak te ah atu ka chimmi a donghnak te ah daihnak timi a chuahpi dingmi ah ralrin dingmi pathum ka chim ta lai. Pakhatnak, ceasefire agreement a pit a khai sei. Pahnihnak, conflict resolution pari paih kha phisin Pathumnak, peace agreement ngingchan yi sa cho ti si. Daihnak paohpaoh hi dot thum in a um. Daihnak paohpaoh hi dot thum in a um i a dot khatnak cu ceasefire agreement a pit a khai sei cu si. Cu a pit a khai sei cu atu ral ai kap cuahmah mi minung kha kha na meithal chiah ka chiah ve lai ti khi si ko. A dang kong kan ceih lai lo, zeihmanh kan ceih lai lo, mi an thi tuk cang, khua a rawk tuk cang. Cucaah cun na meithal chia law chia ve ta ning ceasefire agreement timi cu cease your fire ti khi si ko cu. Na meithal kah ka ngol ka ngol ve lai ti khi si ko. Le ceasefire agreement cu si lai a pakhatnak. Ceasefire agreement a dih bak ah khan step pahnihnak pahnihnak an ceih dingmi cu conflict resolution pri paih kha phi si pri paih kha cu bia-elnak conflict zei ruangah dah na ka kah ziah kan kah ve kan i elmi hi resolve kan tuah la i ceih usih ti khi si cucu pahnihnak dot hnihnak conflict resolution le ceasefire agreement a tuah lai i mah cu khawh cun conflict resolution kan auh lai. Conflict resolution ahcun zeidah an kawl lai ti ahcun cu cu ruangah kan kah uknak na lak ruangah kan kah kan ti lai. 2000 che khan 8 2008 constitution kan rem lo phunghrampi kan rem lo nangmah nih cucu na tuah ruangah timi kan kanmah lei conflict kan i elnak kan chim lai mah kha resolve resolution an kawl lai phisin chat an kawl lai zeitindah cucu kan i ceih ne lai an ti lai. Cu conflict resolution an lonh ahcun an lonh khawh sual ahcun peace agreement timi cu phan lai. Daihnak taktak. Peace agreement cu daihnak taktak phanhnak ding ahcun zeidah si ti ahcun Chin miphun nih mahte khuakhan lairelnak kan timi pawl vialte kha kan hmuh lawngah peace agreement cu um kho. Kachin nih an halmi kupaing auchok khunya de taingpi an hmuh lawngah a um kho. Yakhai nih le cu vialte cu Min Aung Hlaing nih a tuah kho lai maw? A tuah duh lai maw? Cucaah cun peace uh, ceasefire agreement a kan ti tung ahcun meithal lawng kah daihnak kan tuah ahcun kan tuah kar ah amah amah tu kha meithal ṭha i ser khomi si. Cucaah cun ceasefire agreement a tuah a kan timi hi December thla tiang ka on a ti. Naite a chim. Tu le si nai ngai hi a che ne mu Kawlram ah. Atu Kawlram ah a cang cuahmah mi ah. Cucaah cun kan mipi hna nih kan theih dingmi cu Min Aung Hlaing nih hin atu ah hin daihnak phun thum ummi ah a pakhatnak step pakhatnak in van thlen than a kan timh. A kan timhmi cu ceasefire agreement cu si. Uh, kan meithal kah kan ngol lai timi kha. Mah cu kan meithal kah kan ngol lai timi chungah cun a kan luhpi ahcun conflict resolution ah kan luh khawh ṭung lo ahcun kha karlak ah khan a kan thah dih lai. Miu chungah a hong lut lai, khuapi ah hong lut lai, uknak hong chiah lai. Cucaah cun tutan ah hin Nainganyi le si nainganyi a che ne a zeidah kan dir ti si ahcun cu zawn ahcun kan dir cang atu. A cian taktakmi, a hrang taktakmi raltuknak a van thok lai. Cucu nan duh lo ahcun hinak in ka hrang kho deuh timi khi a van kan piah lai, a van kan langhter lai. Cucu zei ruangah dah a van tuah ti ahcun ceasefire agreement a um khawhnak ding caah a si lai. Ralkap meithal kah kan ngolnak ding ahcun kah fak cemmi a van chuah lai. Cucu ralkap an kal tawn ning si. Mah cu a van chuah lai le a van chuah bak ah khan khah kan kan cei tuk lai kan cei tuk ne hei te kan ti lai le ceasefire agreement nan duh maw? December thla ni 28 tiang ka on ti ko cu 2022 December ni 28 ke final date ah chia. Mah cucu atu ah kan phan. Cucaah cun letsi nai ngan hi a che ne ah NC, uh, NGU NUG ah atu NUG cozah ramleng i an sermi mu kan pale pawl i an sermi zong cu uh, heh tiah ramkip ah an cawlcang ve. Vawleicung kip nih atu lio ah Kawlram mipi cu an zaang an kan fak. Kan hnulei ah vau ruang zong ah tampi ka chim. I a donghnak te nan zapi tein theih ding ah Kawlram nih atu hin vawlei cung bawmhnak pakhat hmanh kan hmu lo nain a a ṭha bikmi bawmhnak kan hmuhmi pakhat cu vawlei cung pumpi nih an zaang an kan fak. Sympathize an kan tuah. Ah, mah na ram hi zaangfak tuk an si. An cozah uktu hna pa hi miding lo hrimhrim a si tiah sympathize an kan tuah lio si. Cu sympathy pi cu vawleipi world sympathy kha Burma pitu lu thuh cungah mipi cungah a tlak lio si. Cucaah atu lio kan tuk hna mi kan ṭhuat thluahmah mi nak hi mipi vawlei cungpi an rak awi ko. Ti hna seh ca, that hna seh ca, tu ve cang hna seh ca timi te kha cucaah cun international support, moral support pi kha atu ah kan i neih ko timi te kha tunai ngai chen ah van chim chih ka duhmi cu sau ngai ka chim tampi ngai lawm. Second lawm tuk kan i lawm tuk. A donghnak ah ti bantuk hna kan vun chim i mipi kha nan lau sal dong rih lo timi te kha kan dong ta dong rih lo um len rih ko timi te kha karlak vun tan ka duhmi si. E tuzan lei ah i atu bantukin rungtlang kan tlang au nak ah phaisa thazaang kan bawmmi hna ka vun chim man lo pawl kha ka vun nolh ta lai i te i Siang Hnem Sung le Cung Nawl Khiteng Siang Nawl Siang Hnem Sung le Cung Nawl Khiteng ne zani 50 na kan pekmi kha ṭha te kan rak hmuh timi kha vun chim ka duh cun a Thawng Nawl India mi cawbuk te Hakha cawbuk in Thawng Nawl le zahnih na kan pekmi kha ṭha te kan hmuh na rak rawnmi kha kan hmuh ko timi te kha lawmnak hi kan kan vun chim kan phei cawng kan vun tar cun Zabik Thang Zabik Thang kan unau pa hi New Jersey state um mi si kan lawm tuk pa bik nan nu he nan family kan lawm tuk timi chim ka duh dollar 1000 Zabik Thang ne dollar 1000 na rak send mi kha bank ah ka tha te rak lut kan hmu kan lawm tuk timi te vun chim ka duh pumpak in tuzan e phaisa rak rawng mi keimah pumpak cu kan theimi ho man in um lo sinatin Hakha nan dirkam atu bantuk in koi khen na vun chim bantuk khan kan khualipi dirkam bak hau mi si biapi mi si vun ti ca khan ti Hakha simi Hakha peng simi Laimi simi nih cun dirkam hau tuk timi ti kha a karlak vun chim ka duh cun uk hmung nih zahnih a vun rawn mi kha tha te kan rak hmu uk hmung uk hmung nih rak rawn mi zahnih kan hmuh tuzan lei phaisa rak kan pe mi nan zapi cungah kan i lawm taktak si timi te kha karlak tiah vun chim than ka vun duh Pathian nih thluachuan pe ko hna seh minung nih cun kan i lawm ti vial lawng kha kan chim khawh mi si asinain nan thinlung a hmutu kha Pathian si atu lio ah kan nih Laimi cu kan sinak kan i philh lo dollar 100 man nei tuk Laitlang nan chung le nan kuat khawh na man tam tuk man si ko sinain hi bantukin khua le ram nan dawtmi hi Pathian nih nan thinlung a theih ko thluachuan pe chin ko hna seh timi te karlak te vun chim ka duhmi si i um, A vun chimmi kha kei cu ka ngei dih a ṭha taktak si. Nan chim cio lo, kan chim lo timi te lawng kha si ko. Cun comment nan ṭial i ka vun uar ngaimi cu tu le lawh ko seh timi kha comment kha vun tam pa ngai. Kan tu le lawh hna le cu kan i tong lo le cu zeidam cu kan ngol te lai. Nizan ti ni zong ah kan ralkap hna a kan thah piak tampi hliamhma an pu kan ngol lai lo timi te kha keimah zong vun chim ka duhmi si. I A karlak te khan hika kan chairman pa nih khan atu nai kha ka khat lawng kha chim nak vun pek i na siaherh mi te kha mah cun pakhat te vun chim ta lai atu nai ti kha koi khen ti lamang hla sia khen tiah rak ti nan ka ti ca khan sia khen tiah vun au ta le nan no tlin nak ding ca mu sia khen tiah zong ka kho ko sia ci sia ci khen sang tiah zong ka no piak ko hna lai biapi lo sina te lai mi ca do mi kan si ca kan ti Sia ci si zong sia si zong khan a koi khen unau ti bantuk kha ṭha ngai mi si ko tim te zong kha vun chim ka duh keimah kha ka ziak rih lo si mu kawl nih khan sia timi kha a kan cawnpiak tuk i um rih ko seh tuzan cu ka au rih duh le lo siseh a sia zim lo sia dini nang ma kha caan tawi te ka vun pek sau tuk kha cu si lai lo se na herh mi te kha vun hal chan ta ko tunai te kha voi kha talong kan pek i ma kha siaram lo. U Siang, ka lawm na ka pek lo zongah a poi tuk ti lo nain zeiti si khom zongah Canada in ummi kan U Khen Sang zong nih tuzan i na van kan telpi tikah hin lunglawmhnak tampi kan ngei. Min Aung Hlaing nih hin atu na van chim bantukin khan fawi tein uknak hi ka lak lai ti a ruah na tein atu hi cakei tamei tlaih bantukin aa tlaih cang i a ruah ning le a thil a phi chuakmi hi aa kaih ti lo. Mah caah cun atu i kan dothlennak ah hin anmah Kawlmi lila nih biatak tein an doh si kaw, van hal ka duhmi cu Atu tan kan dothlennak ah hin mipi nih kan tei lai tiah kan zumh bak i kanmah le kan theih tawk, kanmah le kan khap tawk bak in kan zumh cio i hi dothlennak hi cu cu hlan dothlennak kan tuahmi he ai dan tuk caah atu dothlennak hi kanmah tlangcung mi hna, kanmah Chin mi hna ca zong ah a donghnak bik dothlennak a si lai tiah zumh a si. Nunnak zong zeimawzat kan pek cang. Cun ramleng ummi hrimhrim hna hi daithlan awk an ṭhat lo caah kanmah le si khawh ning cio in biatak tein kan cawl kan cang. Cucaah cun van hal ka duhmi cu atutan dothlennak ah hin kanmah tlangcung mi dirhmun zong seh, kanmah Chin miphun dirhmun zong seh, zei ruang ah dah kan tei lai tiah na ruat i cun teinak hnga ding ca zongah ramleng ummi si hna seh, ramchung ummi hna zong nih hi dothlennak hnga ding ca hin zei bantuk dah ṭuanvo kan ngeih timi te pahnih kha van hal ka duh. Ka van nolh ṭhan a si si ahcun a pakhatnak bik ah atu dothlennak hi zei ruang dah kan tei lai tiah na zumh? Atu tiang thil a canmi kong he pehtlai in cun cu kan tei khawhnak hnga ding caah cun kan ṭhuttum hun cu kan tei lai lo caah khan ramchung ramleng ummi kan Chin mipi hna nih si hna seh kan Kawlram mi nih hin zeidah ṭuanvo kan ngeih timi te kha zaangfahnak tein sau nawn te zong in na lungthin chung ummi te zong kha na van kan share nak lai van hal kan duhmi si tampi ka lawm. Si. Mah hi cu har ngaimi si. Zei kan tei hrimhrim lai ti cu ral i tuk tikah hin mu pakhatnak Min Aung Hlaing nih hin an ka tei hrimhrim lai lo tiah a kan tuk ve lai. Ka tei hrimhrim na lai a ti ve lai. Kanmah zong nih kan tei hrim lai kan ti ve lai le ai tei ding veve bak ai ruat i ai tumi khi kan si. Mah kha theih ding si. Sungh a duh bak lai lo. Kan duh ve lo. Boxing thong a si sila cu Daing Lu Chi timi referee tal khi um hnga. I an i tluk ahcun if we tie an ti tawnmi khi kan i tluk ah te ho nih dah a hmak a ho nih dah rel lai le a hmak in ho nih dah a tei lai ti ahcun a um fawn lo. Ral ahcun pahnih ahcun sinain boxing thong hei si selaw kei ka hei ruah tawnmi cu if we tie ka ti. Kan i tluk ahcun kanmah nih kan tei ka ti. Ziah ti ahcun Kum thong hnih le kum 20 thimnak mipi thimnak pi kha kan dai lu ci si hnga kan referee le mipi thimnak nih a duhmi kha referee si ko caah a hmak in kum thong hnih le kum 20 election nih a tei tiah kan tei hnga hei i tluk usih law. Mah cu capo pan ka hei chim mu sinain atutan kan dothlennak ah hin Kan tei hrimhrim lai timi cu ka zumh tuk nain kan i thlahphoih sual kho maw timi zong chim ka duh ngai. Kan i thlahphoih kho sual maw timi. Zeiruangah tiah thongkha zakua 88 ah Sawmawng le Tansui te pawl nih uknak an lak ah khan siangngakchia tampi ramtang an rak tli ve khah. Tampi an tli. Atu ah kanmah kan Chin miphun zongah siangngakchia a rak tlimi hna pawl kha CNF ah a tangthaimi zeimawzat an um ko. A kan hruaitu an um ko hna. Kha bantuk khan tampi Kachin ram te hna an rak kal, Karen ram te hna le a donghnak ah hriamnam zong khan van i tlaih ve hnik kha. An van i tlaih a donghnak ah pakhatnak zeidah a poi cemmi ti ma cun anmah le anmah chungah khan zumhlonak a rak chuak. Khi division an kuainak te a rak ummi cu an i zum lo. Nangmah hi dalan na si ralkap lei ah na ṭang tiah pakhat le pakhat i zumh lo anmah le anmah ai thatmi zong khan rak um len. Imah kha kan tuanbia kha zoh ṭhan lengmang a hau. 88 kan tuanbia kha zoh ṭhan lengmang a hau. I cucu zawn te ah ka thinphanmi pakhat cu atu ah kanmah kan Chin miphun zongah a khua kip in CDF dir. A khua kip a peng kip in CDF dir. Cun a rak dir ciami CNF, CNA kan i neihmi zong an um. Hi hna pawl vialte ah khan i zumh lonak te i lunghrinhnak, lung i hmuh lonak a um sual ve i 88 bantuk in khan cu peng nih kha peng a zum lo. Cu CDF nih kha CDF a zum lo. Mah khakha kan chungah khan kan cung i kan chung i a luh i cu zawn nih cun pakhat le pakhat khi nga nga thu pakhat nih nga thutter ti bantuk kan chungah kha bantuk suspicion pi kha lunghrinnak pi kha phung a hong tlak i kan cawlcanghnak kha a thutter sual lai timi hi ka thinphan cemmi pakhat si. Cucu 88 ah kan ton cangmi si cu kan miphun Kawlram pumpuk ah dawh kan rak ton cangmi si cu. I Cu zawn ah cun biatak tein hruaitu kan herhnak a um. Pakhat te hi zawn ah hin tei le tei lo kong kan tei hrim lai ti kong sa a biapi tuk caah mu thil pakhat te ka chim lai i soinak zong si lo nanmah te zong in ruat cio u. Chin miphun hi bia kan chimmi a tam tuk evangelist zong nih hin phung hi a kan chimh kan ngai zungzal i phung khi a kan chimh pakhat a ra a kan chimh biaknak zong ah hin nainganzi zong ah hin an chim tuk ko. Asinain nan chung taktak ah nan thinlung ah a lutmi nanmah le nanmah i cheknak i zohṭhannak nan nei bal maw timi ah pakhat te tuzan ah keimah nih ka neihmi bak keimah nih ka neihmi bak chim in hrawmh hna ka duh hna. Cucu Chin miphun hi hruaitu san a tlaih lo ruangah maw nihin tiang hitin kan um? Asiloah mipi hrimhrim hi dah hruai awk ṭhalo in kan um ruangah hi dirhmun hi kan phan? Mah cucu nan i hal bal maw? Atu ah khah banabia CNF santlai lo tuk ee, CNF khawngsawng nih a kan hruai kho lo ee nan ti. Okay. CNF khawngsawng pa khi san a tlaih lo tuk ahcun a dang khawngsawng nih thleng seh law teh a kan hruai kho hlei lai maw? Mipi hrimhrim hi hruai awk kan ṭha maw timi hi. Mah bak khi dawkaw nangmah pumpak te nih nai nai vei ah khi nai check lai cu hruai awk ka ṭha maw timi san an banabia CNF si zongah CDF kan unau an si zongah hruaitu ṭha tuk very good leader an si hruaitu ṭha tuk an si ko lai hruai awk kan ṭhat lo ahcun aho nih hme Donald Trump kan uar tuk i Donald Trump maw kan i hruaiter lai a kan hruai kho hlei lai maw Laitlang ah Aho nih khin dah a kan hruai lai? Hruai awk na ṭha maw timi kha. Vawlei cungah hruai vawlei cungah hruaitu ṭha bik cu an ti. Hruai khawhmi, hruai hruaimi an si ti si cu. Vawlei cungah hruaitu ṭha bik cu hruaimi an si cu. Mirang pawl hi zei ruangah dah vawlei an rak tei dih ti ahcun an khawngsawng pawl bia an ngai tuk. British Empire te hna an rak ṭhawn tukmi vawlei Mirang a zo hna hmanh u khawngsawng leader pakhat nih bia chim ahcun an dai bak ah a hmaan let go an ti ko the boss an ti bak ko amah hruainak kal usin ti kan nih cu minung pahra hruai zong a har tuk khuaruahhar bak si Chin miphun hi zeiti kan um hnga ka ti cu. Kan fim tuk i si lai. Oh le cucaah cun nanmah te khan i check tawn u law atu lio ah a kan hruaitu san an tlaih lo tuk ruangah ma si maw mipi hi dah hruai awk ṭhalo hrim in dah kan um timi ah cu zawn ah cun keimah i ka duhnak te pehchih ka duhmi um. Atu caan bantuk ah hin cun atu caan bantuk ah hin cun Kan kaa chung i a lutmi paoh hi i seh chih in chak lo bak in a herh ahcun dolh i kal hau. Mihrut pa nih a kan hruai ko zongah ral teinak ding cun kan kal hau cang ko. Cucaah cun hruaitu le hruaimi timi ah kan buai lengmang ahcun bu a tam tuk te lai. Bu a tam tuk te tikah cun Min Aung Hlaing caah cun a ṭhut bu bak in a ṭhut bu in lai lei hi va va kan bawh i chai inn tang a tang in va a hong va he huam chung kan cheih bantuk hin a kan bawl le a kuaimi paoh kha kan cheih te ko la pakhat a hei kan forh thul lai Kawl ralkap cu hi bantuk forh an thiam tuk cu teh thongkhat zakua sawmkua kum thum ah Karen khi KNU a ṭhawng taktak mi khi khuai an duh hna le an zoh an zoh hna le Buddha bata le Christian Buddhist le Christian in bu hi an um ti an theih le Buddhist sinah ralkap bu hmu pa an thlah ko kha phungki pa an va thlah kha mah kha pa kha he bia thiam tuk a vei tuk tikah a donghnak ah a lem hna le Karen pawl kha Karen Khrihfa le Buddhist an kuai ko khu teh an kuai lio bak ah pei an mana polo sakhan vialte cu a va den dih ko cu mah kha kuai hna la sala den khawh bak ṭung lo. Cucaah cun mikhuai an thiam tuk. Annih cu divide and rule, khuai i mi cheu i uk timi hi cu Kawl ralkap tluk i a thiammi an um lai lo. Cucaah cun Laimi hi Chin miphun hi atu lio ah cu bantuk nih cun a kan hmel cu. A kan hmel cu. A kuai ding phun in kan um cu. Ai zul duh lo phun in kan um cu. Cucaah cun atu lio ah cun atu lio ral kan i tuk cuahmah lio ah cun khah keimah nih hi pa nih hmai a kal ahcun ka zul usih kal ko cang usih tu ko cang usih hi zawn te han pakhat te Cuba ram a rak ral a rak tukpitu hna Che Guevara timi Argentina doctor pa hi minthang taktak mi um. Che Guevara cu Cuba ram khi raltuk a bawmh hna i atu Fidel Castro khi rak bawmh i ral a tukpi. A tukpi hnu ah Tawng America kan timi atu Latin America hrawnghrang pawl khi he a bawmh hna. A bawmh hna i Africa nih khin an rak sawm. Thong ka zakua sawmruk le kum nga Africa ram Kongku timi khi Kongku ram nih khin an rak sawm. Che Guevara cu raltuk ve dingin. Anih cu social justice a dirpi taktakmi a si caah a kal Kongku ram ah. Africa ram tampi a tlawng i mah Che Guevara nih a ṭialmi pakhat te nihin tiang ka duh tukmi leaders timi khongsong pawl kong a ṭial. Africa ram ral kan tuk i kan awngmin khawh lonak kan hlawhtlin lonak cu a ti. African miphun pawl cu hruaitu khi kha cozah kan doh cang lai, mirang kan doh cang lai, uktu anasin kan doh cang lai an ti tikah uk hruaitu paoh hi hnulei an i thup ti, miuh chung hna an um ti. Khi khualeng ah le an minung kha an forh hna ti a bupi khin hmai an forh hna le kha kha zei kan tuk ti a thei huaha lomi ai fiang lomi pawl kha hmai an an kal ti. Cu pawl cun Africa ram cu ral tuk si e ti. Cucaah cun hi bantuk raldohnak ah zeiti hmanh in social justice mi khi zei kan ti la mipi vialte nih dinnak kan co khawhnak ding ah ral kan tukmi ahcun mipi i tel loin khongsong ka si ai hruaitu ka si ai ti hnu ai thupmi pawl nih zeitik hmanh ah ral an tei lo ti. Kongku ram vialte an sung dih ko kha. A rak tukpi mi hna. Cu hnu ah a kir. Thongkha zakua sawmruk le kum sarih Bolivia ram ah ral tukpi hna lio an thahmi cu mu CIA nih an chim an bawmh hna i ka chim duh mah cu tuanbia si ka chim duhmi cu hruaitu si cu mah kha hnulei ah i thuh riangmang i hmai i ral a tutu pawl kha zeidah kan tuk ti ai fiang lomi kha kal ko na ral ṭha ko ṭih hlah a dikmi si ti lawng ti cu sawh kha a dik lo. Lungpian a hau. Che Guevara cu ral a tuk tik poah hmai ah kal. Keimah nih ka hruai hna ti. Leader lead by example an ti. Hruaitu nih cun a tuahsernak in mi a hruai ti si. Example a piah a hmuhsak hna cu mi ral an tlaih tik zongah ral a thah amah nih thah hmasa a zultu pawl nih ah an ti ziah ral na that ngam lo maw ka zoh u hi ka thah a ti hruaitu leader lead by example timi cu hruaitu nih cun tuahsernak bakin mipi kha hi hitin kan hruai hna hi timi kha langhter ding si. Mah hi kong ah tunai Malaysia nan ka halmi te zong ah khan Malaysia refugee kan sok ah khin kiauloi tapung bantuk an rak ka ti thul. Chinan hmai hruaitu ka si ve caah hmai ah ka kal ko. Na pah chih te ko. Ah ka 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 duh lo ka kal chih ko. Tha bak tha tuk. Ka kal chih. A donghnak ah cun refugee a sokmi paoh hell ah nan tla lai in ti le tiah pakhat pa kan naupa te amin ka chim lai lo. A catlap bak ah ka ap. Ziah na ka ap ka ti le ka kan Khrihfa upa pastor te nih refugee sokmi cu hell ah nan tla ko lai an ka ti le na hmai zong kan khap lo. A ti le a rak ka khirh ko. A re ka ti. Asinain a poi lo. A donghnak ah mah pawl vialte khan sok dih ko. Chim duhmi cu hruaitu hi a hnu i i thuh i mi hei forh phunphai hi kei ka lo. Cun kan i fian a hau, kan i fian a hau. I fian a hau. Cucaah cun atu nai i Sia Deni nih a ka halmi kha kan tei lai maw timi ah khan a donghnak te ah atu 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 ka bia zawn a donghnak ah ka fun duhmi cu tutan ah hin kan tei hrimhrim a hau cang. Kan tei hrimhrim a hauh cangmi cu ral Kawlram ah a thawh la Kawl le Kawl an i tu bal lo. Tutan cu Kawl bak nih an tuk ve cang. Kawl tapung timi thawh hi kan caah cun bonus ngan taktak a si. Hlan ah tlangcungmi lawng in a tho. Karen bak an kuai hlan ah anmah te lawng hmanh a chei hna lo. Kachin a chei hlei lo. Atu cu Karen, Kachin, Kawl, Myanmar vialte Generation Z timi pawl an atu hetchat tiah an cawlmi hi a dai ti lai lo. Zeicah freedom, liberty timi minung zalonnak man a fah zia hi atu tan ah hin ral nih thisen nih hin a chim thluahmah cang cu. Zalonnak man a fah zia hi thisen nih a chim thluahmah cang. Cucaah cun Kawl pawl zong an i fiang tuk cang. An i fiang tuk cang. Hmailei ah kan ram khi ṭha sehlaw federal state vialte an van van um usila Kawl vialte khi Laitlang um ve kho lai. Laimi zong Kawl ah khan um ve kho lai. Chim duhmi cu ram neitu kan sinak kan federal sinak belte kanmah kan kut ah um lai nain zalong tein an tlong leng kho ve lai cu. Kan ram ah an tlong leng lai, an ram ah kan tlong ve lai. Khi vialte khi Kawl nih atu an hmuh ve tuk cang. Ralkap uknak tangah kha kha um kho lo. Kha kha um kho bak lo. Cucaah cun Kawlram ah cun mi tlonh, bawi va tlonh khi zei kan ti la, mi khi hong ka daw seh ti bawi va tlunh khi mah bantuk khi a kum sau tuk in generation in a rak kal cang. Mah bantuk chan kha a dongh hau. Kha chan pawl kha a dongh hau. Cucaah cun tutan ah kan tei lai maw timi ah British Empire pi cu a ngan tuk Nemo in vawlei cung pi pei ni tla lomi ram a uk cu kan tei bal lai lo tiah Aung San te pawl minung 30 nih khan rak i ngawl hna seh law luanlazi kan hmuh khawh zalonnak independent kan hmuh khawh ṭung lai lo. 30 te kan si zongah kan tei bak a hau kan tei ko lai an ti. Mipi kan lei nan ṭian ahcun kan tei lai an ti an kal an tei ko. Kawlram ah zalonnak a chuak ko. Cucaah cun tutan cu meithal ai tlaihmi nih lungdong lo ding, a zen a simi mipi pawl nih lungdong ve lo ding, hnutolh lo ding. Kan tlaknak ding cu kan lung ai rual lonak kanmah le kanmah kan i dohnak ah kan tla lai. Cu kan i doh lo fek ṭhup kan i hum paoh ahcun hmai kan kal lengmang kho lai. Cucaah cun tutan hi cu Kawlram pumpi in atu hi cu khi collective effort si cang. Kan i fon dih cang. Ai fon lo ding ai mi kan ruahmi hna minung vialte zong an i fon dih cang. Ralkap hi anmah ralkap lawng bak an si cang. Anmah ralkap le a thli te anmah i an rumtermi hna anmah lei tang kan ti lai cu tlawmpal te lawng an cang. Cucaah cun tutan ah cun kei cu kan tei hrim cang ko la. Kan tei hrimhrim zong a hau. Kan tei hrimhrim zong a hau timi hi ka duhmi si. Se kan lawm taktak chikhat te kha break ka vun pek ta le a ngai tu kha zan khuadei ngai zong kha ngam mi na tam ngai te chikhat te break ka vun pek lai karlak lomnak karlak i lomnak thong ka vun than ta lai i uk mung nih na bual khua mi uk mung min khan phaisa rak lut te na pa te na pa bual hlei min khan kan rak khumh te lai na message kan nga ko timi te kha vun chim ka duh Se a pa ne bual hlei ne khan Hakha CDF kan nau le ca zahni rak kan hlut mi kan hmu timi kha vun than ka duh kan i lawm taktak si. Cun Thantlang peng bak in Sopum khua Thantlang peng i khualar si ve mi Sopum khua in Pu Mang Lian Cung nih dollar 500 na kan na rak rawn mi kha kan rak hmu kan i lawm tuk timi kha chim ka duh. Sia Khen nih vun chim bantukin tutan Hakha CDF kan cawlcanghnak khi a khua lawng si lo in te amah zong nih biahram thawk vun chim bantuk khan Laimi kan khuapi si timi te kha hika hin Sopum khuami Pu Mang Lian Cung zong na dirkamnak ca Hakha khuapi dirkamnak ca 500 rak thawk kan i lawm taktak. Pathian chuan pe ko hna seh. Nabual khuami Pu Bual Hlei na cungah kan i lawm. Cun Arizona state ummi hna America i phak ka duh ngai ka phak rih lomi Arizona state bak hi si ve. Aa dawh taktak si Arizona hi cun retirement ca ṭha tuk in te hmailei ah US state ka kip ummi hna zong nih a ruang cu ka thei ve lo. Asinain Arizona hi upat hnu ah kum 60 kum nga tlin hnu ah cun khika le khi ṭhial ding si an ti. Maka state zong cu Hakha mi an um ve hna mi tlawm te te. 2100 nan rak rawnmi kan hmuh timi te kha vun chim ka duh. Tuzan ah phaisa rak ruangmi hi kan tam ngai ngai. Pathian nih thluachuah pe ko timi chim ka duh. Sia Khen, koi Khen biachim ṭha taktak a chim bantuk khan kan ngai lai i philh lo ding. A biachim a nga a ṭha a ṭha ti hrawng hrang i i dinh kha si kho lo. Philh be kha kei cu ka uar lo. Kei cu vun chim mi ah khan tampi kha notes ka tial i te. Mindset number one timi kha ṭha tein kaa tlaih cang. Ka mindset ke cu a fek cia, a fek chinchin lai timi kha chim ka duh. Cun Kawl ralkap khi coronavirus bantukin one step ahead an si timi kha philh hlah u. Zaw Me Long an timi pa hi bia a chim i mah pa kuttang hna kan um khi cai fa sak tuk awk an si lai mi pawl. Zaw Me Long mi hrut bia mah tluk bia chim thiam lo mi chuap chap mi mah pa tang i kan um ko hi cu ka ti ba khim ka fa sak mi ong lai na mah pa kuttang um khi ka fut deuh ri. I zuam a si timi kha chim ka duh. Vawlei cung ram fim bik zei kan ti lai thauhlan zi kan ti lai ma ti American CIA intelligence vawlei cung minthang bik a si ve mi ram ma kan um hna Canada ram tha kan um hna i khi bantuk tuktak pawl kuttang i um khi fa sak tu awk si timi ti kha chim ka duh cun cu hlan cu social media zong cu a ṭhawn lo tikah evangelist phunphun zong kan hlen ko lai cun politic lei zong ah mi tampi nan chim ko lai sinain hi ni ahcun kan theih hngalmi kha tampi um cang i te nikum nak cun tukum cu kan fim awk hrimhrim si ve ma ca khan hika bantukin hmailei ah Laimi ca leader ca kan hruaitu ca ta hodah hi Laimi ca ṭha timi zong hi atu hin i fian kan hau i atu tiang kan hruaitu hna zong hin chambaunak um ma hmailei zei bantuk kan hruai hna lai ti zong kha theih fim caan a cu cang timi zong kha vun chap ka duh mi si koi khen ka cung kan i lawm tuk timi te kha karlak te lawmnak na cungah chim ka duh cun sem lo kha tial kupa kha ka khat lawng kha chim le thu peng ve ko ka khan tial kupa rian tuan ti kan si Hakha CDF dirkamtu kan u se ni he i ruahnak zeikan upa deuh hnem cu te kanmah pawl mino nak na lung zong vun sau dawh to ne ama he kan bochan ngai ngai mi si amah nih share mi te kha tlawmpal te kha caan kan pek ve ta lai. Sikhun pa siang caan na vun ka pek dolh ṭhan i ka lawm ngaingai. E voi ah lawmhnak bia ti lengmang cu tuan deuh ka chim bantuk ah khan ngaihchiat lakpi zong ah khan petu an rak um ve caah lawmhnak bia kha cu chim lo awk a ṭhat lo caah khan te a kan ngaitu zapi zong nih khan rak kan theithiam ko ti te kha vun nawl ta kan duhmi hna a si. Ka lawmhnak te vun chim ta ka duhmi cu khuazong za i a ummi kan Lai miphun, Chin miphun nih Lai miphun kan khualipi Halkha dirkamhnak ca ding ah ngaihchiah chawva thazaang lungthin in nan rak kan telpi i pumpak in nan kan telpi mi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi te kha vun chim ka duhmi si. Pumpak lawng si loin a khua tete zong in ma cucun a pengtlang zong in nan vun kan telpi caah kan i lawm ngaingai. Kan chairman le Pa Siang nih khan a chim dong rak chim cang men ko lai natein keimah ka siaherhmi te ah nizan naite taktak ko dong ah khan chuncung lei kan unau zong nih a khua min tein dollar thong hnih a si rua dah tiah ka ruah. Cu zong cu bawmhnak an rak kan pek. Kan i lawm taktak. I kum thong hnih le kum 20 le kum khat chungah pengtlang tein a pemi hna zong tampi nan um i kan i lawm i tukum kum thong hnih le kum 20 le kum hnih zong ah hin a rak pe cangmi zong nih khan lungdong lo lung i let lo tein rak bawmhnak hi rak kan pe chin lengmang rih ko rak bawm chin lengmang rih ko hna timi te zong kha vun in nawl le vun in sawm ṭhan rih kan duh hna cun a pe rih lomi peng le tlang kan um zong a si si le zaanghlei vun cawi rih hna usih law kum thong nih le kum 20 le kum hnih ahcun a si khawhnak chung tein pek khawh i zuam hna usih ti kha vun in sawm ka duhmi hna a si. A hlei in chim ka duhmi cu kan umnak, kanmah kan ṭhannak, kan inn kan lo a umnak, kan miphun, kan u kan nau, kan cingla rualchan an umnak dirhmun a si. Kanmah Halkha fa hrimhrim nih Halkha kilvennak caah kan i thawh ve lo ahcun tunai te ah hika Khuaikhen nih a chim cang bantukin hruaitu nih cun example a piah awk a si a ti bantukin Halkha tufa Halkha peng kan sinak kha kanmah pumpak hrim nih kan langhter hmasa ta kha biapi ngaingai mi si. Cucu dih hnu ahcun kanmah hmai kan kal dih hnu ah khan ka dang kan unau hna zong nih hnulei zulh awk an kan theih lai caah khan a zei khom a si zongah kum thong nih le kum 20 le kum khat a pe rih lomi sang khua tlawm deuh a pemi kum thong nih le kum 20 le kum hnih ahcun tam deuh pi in pek piak khawh kan zuam ko timi te kha vun sawm ka duh. Tahchunhnak bia pakhat te ka chim ka duhmi cu Baltimore khua khi Baltimore cu DC ha pehtlaimi a si i US zung umnak bik a zung ngan bik umnak a si tikah cozah rianṭuan tampi an um cu hna nih cun he chet te an bawmh. An bawmh lengmang an bawmh lengmang ko na tein anmah Baltimore khua a ummi local minung nih khan zei ah an rel lo i a hnu ahcun an bawmhnak hna zong kha an ngol ve hna. Ka chim duhmi cu nihin ni ah Halkha fa a simi Halkha, Halkha khua khuasa a simi nih kan thawh lo ahcun kaa dang khua dang ram dang hna nih cun an kan bawmh lai lo caah khan kanmah hi hmai ah kal hmasa hna usih law khuahlun khuathar Cawbuk Dawrthar Pidawta Senthang mi e Zokhua tiin kan dir lai cu dih hnu ahcun Thlantlang Tidim Falam Matu Mindat Kampalet zong nih khan an kan zuan hnawh dingmi a si. I cucaah cun a hlei in kanmah Halkha fa nih khan zaanghlei rak cawi hrimhrim ko hna usih timi te kha sawm kan duhmi hna a si. E pakhat te Kaa lawmh lo ngaingaimi lawmhnak bia vun chim pah le thazaang pek pah a si ko natein ngaihchiat awk ngaingai a simi cu an min cu chim awk a ṭhat lo caah atu lio hna ah thil a ummi cu tuan deuh ah kaa hen Kawi Khin nih a chim bantukin tulio caan hi ṭhen caan a si lo. A hruh zongah a ngat zongah hruaitu pakhat hnulei zul ko hna usih tiah thazaang a kan pek i bia kan cah. Cu lio caan hna ah nihin ni ah nanmah tein nan diar ve lo, local tein nan um ve lo ahcun support nak kan in tuahmi hna kan ngol lai ti te hna i ruahnak a chuahpitu minung hna kan rak um rihmi thawng hna ka theih tikah hin ka ngaihchia ngaingai. I cucaah cun kha bantuk pawl kha kan um lo ding kha biapi ngaingai i tuan deuh ah hika kan khuallian nih a chim cang bantuk te khan kha bantuk kha cu device and rule timi kha Kawl nih aa ziak tukmi si tiah a ti bantukin amah Kawl lila zong nih aan hloh khawh hna i kanmah Chin miphun lila le Chin miphun lila zong kha aa hlo khomi kan si caah kha bantuk ruahnak kha bantuk hruaitu si ding te hna kha cu a timh hrimhrim i tim hna hlah sih timi te kha keimah ka lung chungah kaa lawmh lonak kaa nuamh lonak te kha tawite vun langhter ka duhmi si. I sau lak te ka chim a donghnak ka vun chim ka duhmi cu zeizong te nih caan an ngeih dih. Nihin ni kan ral dohnak ah hin a caan lio a si. A caan lio i kan tuah lo ahcun zeihmanh santlai lo a si caah nihin ni a caan lio te bak i kan chuah a si si ahcun techin fapar vawlei a hmunh chung tiang a chuak kho dingmi kan si. Kan chuah lo ahcun techin fapar tiang sal dirhmun a dir peng dingmi kan si caah ka miphun hawi ka u le nau hna tu a caan lio te ah hin na ngaihchiah na lungthin na thazaang in kan ram caah rian rak tuan ve ko timi te kha lunglawmhnak biachim pah zaangfah tein nawl kaan duhmi hna si ka lawm. Se kan i lawm. Tiakupa kan i lawm. I cun a rak ngaimi hna kha te koi khen i biachimmi kha then na cinken lai tiah keimah zong zumhnak tampi ka nei. Keimah cu khat pakhat te ka thinlung ah rian a vun ṭuan ngaimi cu dry season van te te kanmah nih cun summer zong kan ti ko lai cu. Atu hi January sang i February, March, April a vun chimmi kha mah kha ngaih la um ngaingai. I daithlan awk ṭha hrimhrim lo timi te kha bia lak ah khan pakhat ti kha vun zei te lai slow motion vun kher ka duh i a ngaitu vialte zong nih ṭang hrimhrim ko usih timi te kha vun chim ka duh. Atu tiang ka chim bantuk khan zei kan te lai Pathian zaangfahnak seh Pathian thawng in si Hakha CDF nih khan atu khi Hakha khua khi an ven an kah nizan tin zong pathum an kah hna zapi theih si online ah ummi si ralkap kha te pathum thi lak an kah hna Presian peng ngai ngai nan hin tiang hi sinatin na kan tanpi lo cun Hakha CDF lawng tein sau ngu lai lo Thantlang bantuk dirhmun phan kho mi si timi te kha vun nolh than ka duh mi si kan lawm e um koi khen kha tu hi caan kan nei ri minutes zei lo hrawng kan nei ri ko e zei kan ti lai pakhat te na vun chimmi zong ah khan aa tel ciami zong cu um ko lai natein nihin dirhmun ah atu hin atu hin ta ko i next ah a ra lai ding caan ah hin zei kan ti lai politic kong na vun chimmi ah khan aa telmi tete zong cu pumpak ko lai natein zeitin dah Laimi hna nih thinlung put kan neih lai zeitin dah hmailei he kar kan hlan lai timi te kha donghnak bantukin siseh mah ti kha vun ka chim piak law ka vun duh i na chim ciami zong khan tlawmpal tlawmpal tete ca tel ko i asina ti khan te solid deuh in te zeitin dah lungput hi nei usih timi kha tlangkom bantuk vun chim lo cun nangmah na siaherhmi te zong ramchung ramleng ca te zei bantuk ramchung lei zong nih zei bantuk lung na pu ve hna si ti bantuk zong chim khawh si cun ramleng zong nih hin nin kan dirhmun ah zeitluk in dah zei bantuk lung hi pu seh ramchung ramleng i bawmh in zeitindah kan kal lai ti bantuk maw i nangmah nih siaherhmi na khan tlangkom khan vun kan chim piak law timi te kha ka van in sawm ka lawm. Atu hi a donghnak si te ka tam ngai ka chim cang i a ngaitu hna cung zong kai lawm i atu a donghnak te ah chim ka duhmi cu atu lio ah hin aho hlei nih i hnemh khawh ding le aho hlei nih chim khawh hlei in kan tuarnak kha i chawn khawh ding dirhmun zong ah kan um hna lo. Kan zapi in kan theihmi cu ral nih a kan nenh, pulrai nih a kan nenh. Cucaah cun atu lio bantuk ah Thantlang nih kan tuarmi te hna khi cu khuaruahhar si. Vei ah Thong ka zakua 45 August thla America nih vawleicung minung vialte lakah America hi nuclear hmang hmasa bik si. Thong ka zakua 45 August thla ni ruk ah Hiroshima nuclear bomb a thlak. Mah lio ah khan Hiroshima khi a inn in inn thong 90 hrawng si i thong 60 cu vutcam ah ai cang ti. Cun thaizing ah an va peh. Nagasaki khua an va thlak. Cheu thum cheu hnih a choi dih ve an khua vutcam ah ai cang. Minung ting khat le thong hra an thi chih. Nuclear ah khan mu. I chim ka duhmi cu ral a thawh i khua bom an thlak tikah khan annih cu a zaam hmanh an zaam manh lo. Thlantlang hna cu nai ah a minung cu kan va chuak dih i kan khua cu pakhat pakhat Hiroshima bantuk cun an duah dih ve ko. A zaammi pawl ramleng i ummi pawl ca cun a fak taktak. A inn a kaang ve lomi pa nih a tuarpiak kho a tuar a tuarpiak khawh si lo. Cucaah cun ka chimmi bantukin atu lio ah hin kan thinlung ah a rit tukmi stress a ra lai. Ngaihchiatnak, depression phunphun a ra lai. Kan palh cang ko lo maw timi hi number pakhatnak ah a ra lai. Cucun hi vialte kan tuahmi hi teh a phu maw? Kan a phu te lai maw? Timi a ra lai. Cucaah cun atu lio ah hin Khrihfa kan si i Khrihfa kan si hna i Pathian zumhnak timi ah hin ho paoh nang Khrihfa na si deuh, nang na si deuh lo i ti hi zawtnak thermometer bantukin na tak a lin 100 a si, 50 a si ti bantukin kan i tah kho hna lo. Sinain Pathian bia kan i forh lengmang hna, thla kan cam lengmang hna, thla kan campiak kan i ti lengmang hna. I tuchun ah a donghnak lei ah ka chim duhmi cu forhnak bia tu a si. Forhnak bia tu a si i cu forhnak bia cu hi te hi chim ka duh. Ral hi atu dry season end camp cu hong tho lai. Fak pin hong tho lai. Hong tho lai Hakha zong kan ruah lo ning pin si ko lai. Matupi zong kan ruah ning leng pi si lai. Mindat Falam zong nih an do ahcun si cuahmah lai. Hnulei kan i thawn lo i meithal a puah paoh ahcun meithal a puahnak hmun paoh ah mei um ko lai. Mei chuak lengmang lai, mei cim lengmang lai. Cucaah cun a hong chuak lengmang te lai. A hong chuah lengmang te tikah hin atu tein i ruah cia hna usih. Atu nai ah coronavirus cu one step ahead in kan dawi caah he tiah kan phanh lai kan ti ah kar khat te rak tli lengmang i variant phunphun lakah kan dawi an ti bantukin kanmah nih atu ah kan ngaih a chiat ding kan tuar te dingmi kha a chuak chommi dawi te loin atu bak in vampang kham dingah atu bak in kan i kham cia dingah forhnak bia chim ka duhmi te cu kan Baibal cu a chung zong a um. Pathian cu zeizong vialte a tuah khotu si i zei ruangah dah vawleicung minung sualnak vialte kha kan ngaihthiam hna ti sila Bawi Jesuh zong rak thi hauh ṭung lo an ti. A ti khawh ko cu teh vawlei ah um seh a timi paoh um ko ti si. Asinain Pathian nih hin zeitik hmanh ah hi bantuk thil hi a tuah lo. Vawleicung vialte tiin ka ṭawl lai a ti tikah tiin ka ṭawl nihin ah ti lian seh ti a lian colh lai thi dih ti kan thi dih ko lai nain a tuah lo. Kha lio chungah luatnak ding te a tuah. Noah cu lawng a serter. Lawng a ser i Noah lawng chungah a lutmi paoh kha Pathian nih vawlei dantatnak a tuah lioah an luatnak luatnak lam te a serpiak. Noah kha lawng a serter. Cu Noah lawng ah cun luh a hau. Pathian nih a ser dan. David nih khan Goliath kha a thah khawh tuk ko. A that ah Goliath nih khan David kha a thah khawh tuk ko lai. Thazaang bak nih vuan hna seh a thah colh lai. Ani ani bep pum tuk. Cun Pathian nih Goliath kha thi ti sila thi ko lai cu teh. Vawlei hmanh ceunak um seh ti a ummi nih cun Goliath pakhat cu thi ti seh a thi ko lai cu teh. Asinain zei ruangah dah David a tukter? Zei ruangah dah David a tukter? David kha chaichaih thiamnak te a tuah i ṭhaiṭholh pakhat te a pek le mah ṭhaiṭholh tein khan Goliath pi kha a thah kho. Mah vialte kha kha David nih a thahmi te David cungah khan Pathian nih teinak ṭhawnnak a rak chiah cang. Amah Pathian nih a tuah khawh tuk komi kha a fapa David cungah a chiah. Vawleicung vialte minung luatnak ding a tuah khawh komi kha a dawtmi Noah lawng sermi chung luhnak in a ser ṭhiamṭhiam. Cucaah cun tutan ah hin tutan ah hin ral a tho lai, kan har chin lengmang lai. Kan har chin lengmang lai nain ral a har tik i kan khua a kangh tik, kan thih tik, kan loh tik, kan i kaltak thluahmah tik, kan mui kan i hmuh lo tikah hi zawn ah hin a tangmi hna minung nih hi hna vialte a thimi hna caah kan nunpiak hna timi vampangpi kan i kham cia ahcun kha vialte kan harnak ding vialte kha kan luatnak ding sernak ding vampang ah kan kham cia khawh ahcun next a chuak te dingmi kan miphun Chin miphun vialte hi hruaitu ṭha le vawleicung ah upatmi le hmailei ah annih Chin pawl cu timi chim dingmi minung ah kan i chuah ko lai. Cucu kan i kham khawhnak dingah Khrihfa kan rak sinak ding Pathian nih Khrihfa rak kan sitermi hna hi hi zawn bantuk ah hin tlaih awk a si. Phung lawng chim sawsawh ding zong si lo. He tiah thawhlawm peu ti sawsawh ding zong a si lo. Zei hi dah Bible ah khan zei hi dah Pathian nih rak tuah? Um seh a ti ah um kho ko mi kha ziah tuah loin minung cung lengmang in a rak tuah. Cucaah cun atu lio a nungmi hna kanmah minung cung in hin Chinram luatnak dingah Pathian nih zeidah a kaan timi kha vampang kan kham cia hau ka timi cu si. Cucaah cun atu ah ngaihchia tukmi nan um lai, depression nan ngah ko lai, a fak tuk lai. Asinain na nunnak te, na thaw na chuahmi tein khan zeidah zei vampang dah ka kham ve? Zei vampang a vampang chon te tlap khat te ka si ve lo maw timi kha Chin miphun zalonnak dingah a vampang tlap khat a chongmi te ka thaw te ka chuah ko hi teh a timi mipi si khawh kan hau. Cucu ral tuknak ah a biapi tukmi si. Cucu ral tuknak ral thawh lio ah a biapi tuk. Meithal in cun Min Aung Hlaing cu khah kan i kap la kan ti ngam lai maw cu kan ti ngam lai. Rah hika bak kan i kap la cu a neihmi le kan neimi ai lo lo cu teh. Asinain kan teinak ding thuam tampi a kan thuamnak um cang. An theih lomi thil tampi in kan i thuam cang. Kan i thuam thluahmah ko. Min Aung Hlaing nih atu a thil a theih lomi tam tuk in kan i thuam cang. Cucu zei kan thinlung bak a la kho ti lo cu teh hi. Thinlung a la kho ti lo cu teh. Wanṭhan vialte pawcawmnak ca rian a ṭuanmi wanṭhan vialte an zam dih komi zoh u ca. Nangmah lahkhah pekmi nak cun ei lo um ka duh deuh an ti komi hi zoh u ca. Hi vialte a tlaih khawh ti ṭung lo. Cucaah cun Chin miphun ka u ka nau vialte hna, kei ka chim duhmi cu coronavirus te hna an dawi i a chuak chom an dawimi bantukin ralkap hi a chuak chom in kan tu lai lo. Kan i khamnak khamnak kan nei hna lai ka timi ka si. Kan thinlung ah kan thaw kan chuah chung te cu Chin zalonnak caah ai khammi vampang pang khat te phel khat te ka si ve. Kai kham lai, kai khang ve lai timi kha pumpak cio bak nih nei ko hna usih. Cucu kan neih bak a hau. Kan thih zongah, kan thih zongah cu kan kham bu i kan thih zongah Min Aung Hlaing cu a kalnak ding misual kalnak ding ah a kal lai. Misual kalnak ding ah kan Min Aung Hlaing kalnak kan kalnak zong i lo hlah seh. Min Aung Hlaing cu kan thlarau kalnak zong i khat hlah seh. Atu an nangmah pakhat nih heh tiah ral na tuk lo zongah Min Aung Hlaing The Evil Empire sualnak vialte i an pa simi pa a thlarau kalnak zong kan kal lai lo. A pumsa uknak zongah kan um fawn lai lo. Cucu tutan ral kan domi si. Tutan ral kan domi mah cu bak cu si. Min Aung Hlaing cu a pumsa zong kan zul lai lo, a thlarau zong kan zul lai lo. Mah khakha Tutan ah kan lung maw dong lai ci u, nan lung maw dong lai ci u hohmanh. Lung dong hlah u. Lung dongh bak ding a si lo. Misual hi an sual cemnak Pathian nih hin a chuah ve tawn hna cu. Vawleicung ah Hitler hna rak chuak le Jew miphun amah te a ṭha cuahmah ko mi zeiti hmanh in a inn zong lung a chep bal lomi Jew miphun bak pei inn chungah chuah hna le inn bak mei a duah le mei in khangh ko hna cu anung an nung bak in. Mah lio ah khan Jew pawl nih zeidah bia an chim? Pathian nih a tuahmi si a poi lo an ti lunglawm tein an ti kha. Nihin ni tiang ah nihin ni tiang an chim lengmang hi an an te chin fapar cu an lung a fak tuk ko nain mah lio rak thimi an pastor pawl tampi nih Pathian nih a tuahmi si lunglawm tein lut uh ti inn chungah an lupi hna kha Hitler nih inn a khangh lio ah khan gas bak in million in a thah lio hna hin cucu si cucaah cun tutan ah tuzan ah chim ka duhmi cu kei cu zeihmanh thilri le thazaang in zeihmanh kan bawmh khawh hna lo zongah thinlung ah cu vampang pakhat cu nan sinah kai benh ve peng ko timi kha nan sinah cu vampang pakhat te ahcun kai benh peng ve ko. Thil kan kawl lai. Kum 70, kum 60 ralkap uknak a nei cangmi hriamnam phuntling ai cawk cangmi pa kha nihin nizan ti ni bakin hriamnam i banh chom in kan tuk tikah a fawi lai lo. A fawi lai lo. Cucaah cun kan tuk peng lai, kan tuk peng lai. Tukum kan tei lo zongah hmaikum ah kan tuk rih lai. Hmaikum kan tei lo zongah kum vui chin ah kan tuk rih lai. A nun chung kan tuk lai. Kan tuk la kan kalnak hmun ah kan liam zongah kan hnulei in a rak rami minung hna an ra lai, an van pah lai. Kan kal lengmang lai. Cucu tuchun ah tuzan ah kei ka chim duhmi si i atu lio bantuk ah a donghnak te ah atu lio bantuk ah thil pakhat kan i ralrin cem dingmi cu lungdongh a si. I zumh lo a si. I lunghrinh a si. Na lung a dongh ah cun mi na zumh lo sual ah cun mi na lunghrinh tuk sual ah cucu Min Aung Hlaing i a kuan le a zen an si colh lai. Min Aung Hlaing i a kuan le zen an si colh lai. Cucaah cun atu lio ah cun CDF Hakha an ti zongah CDF Thantlang, CDF Matu, an cu pinah a khua a peng in kenkip loin kan rak um zongah common enemy zapi nih kan hei tukmi ral cu Min Aung Hlaing ralkap uknak hi ralkap uknak pi a empire evil empire pi kha a tung bak sam si a vam va phoih si lo a vam kan va phoih lai lo a vam na a vam nam phong i ahcun a phunphun in a van an benh than lai hlan ah ka chim cang ralkap uknak cu a tung in phawi hau a tung in phawi i a hmun bak kha ṭhial a hau. Cucu ralkap uknak pi cu tutan kan tukmi hi Min Aung Hlaing le a ralkap tu a ralkap bo thum pa kan thah e bu hmuci pa kan kah e bu cho pa kan kah e timi ah kan rawk lo. A ralkap uknak pi cu a tung pi a tung a dirmi pi ka thlak a hau. A tung phawi a hau. Hlonh a hau. Cucaah cun a minung pakhat pahnih thah cu inn ai sami vampang pakhat na choilak na kah ahcun a inn rawk rih lo cu teh. A tung pei dir ko rih cu. Vampang dang an hong benh lai cu teh. Cucaah cun Kawlram uknak pi ralkap chung nih Kawlram ah empire ralkap nih empire an i sermi pi hi British Empire kan rak doh bantuk in khan ralkap an empire pi hi atu lio kan dohmi si. Cucaah cun tuzan ah ka chimmi ah kai palhmi zong tampi um ko lai. I Pathian min in kai palhnak um si cun kan nawl hna. Ho cung hmanh ah lungfahnak ding in ka chimmi zong si lo. Ho hlei khi nangmah lawng kha va tu ti zong ah kan forh hna lo. Kan zapi in collective effort in kan zapi effort in kan kal na lai i tutan ral hi kan tei hrimhrim a haumi si cang. Uknak lawnglawng a si lo. Hi hi Anortha operation an timi hi biaknak hrimhrim hrawh ai timmi a si. Min Aung Hlaing nih hin Christian hrimhrim hi hrawh a kan timh cang. Cucaah cun hi Christian hrimhrim kha Buddha bata nih dawpdolh ding in heh tiah a kut tangah chiah ding in a kan tukmi si cang caah tutan i ral kan dohmi hi Chinland freedom, Chinland liberation, Chin rampi a lutnak ding lawngah si loin kan Khrihfa nunphung, kan Khrihfa zumhnak zungzal a fehnak dingah kan tuk chihmi a si. Cucaah cun hi ralkap uknak hi tutan ah kan tukmi hi Pathian hmai zongah kei cu kan i palh lai tiah kan i palh hrimhrim lai lo tiah ka chim ngam ko. Zeicahtiah Min Aung Hlaing kan tukmi hi amah Min Aung Hlaing kan tu lo cu. Uknak chiahru dawh kan tuk cu. Min Aung Hlaing kha thaizing ah that usih law ram ai thleng lai maw? Ai thleng lai lo. A ralkap tampi a kut tangah a ukmi nih an uk ṭhan ko lai. Ralkap uknak kha an fehter peng ko lai. Min Aung Hlaing pakhat thin ai thleng lai lo. Minung le minung Min Aung Hlaing cu heh tiah kan va tuk ko lai. Nihin ah tlai usih law that usih law zeidah san tlai lai? A dang kut tang vialte nih ral an thawh i an kan tei ah ralkap uknak si ṭhan lai. Cucaah cun atu cu empire pi thlak ka si a empire pi. Cucaah cun tutan ni kan dohmi hi cu Pathian hmai zongah thla zong kan cam lai, taksa zong in kan i biatak lai, thlarau zong in kan tuk chih lai. Kei cu midang dang nih an chimmi a hihi Pathian nih duh lo ee na ral va daw hna a ti ee timi bantuk zawn ah khan hi zawn ah hin cun kai hrawm kho lo. Kawl ralkap tuknak zawn bak ah hin cun Min Aung Hlaing hi thla tu campiak ko usih tiin cun kai hrawm kho lo. Thlacam cu kai hrawm kho. Min Aung Hlaing thla campiak ko usih, a lung i thleng ko seh ti zawn ah cun ka pom. A lung i thleng ko seh, Pathian nih a lung thleng ko seh, thla cam ko seh ti cu ka pom. Sinain tuk ding a si. Thla lawng kan cam peng kar ah khan a kan thah lai i kan kan generation kan miphun thah lo. Cunak in cun kan tuk a hau. Thla kan cam lai, kan teinak dingah a chung i a ummi khuachia, a khuachia a chuah i minung bantuk i a nun ve ding lawngah mah lawnglawng cu kan ral tuknak ah hi hmuitinh ngan cem ah kei cu ka chiah. Cucaah cun a donghnak ah nan lungṭhawng ko u. Vampang pakhat te kha si i zuam ve ko. Vampang pakhat cu choi lak an kah zongah ka chim kha a tungpi a dir ahcun zeitik hmanh ah innpi kha a tlau lo. Ralkap zong kha ralkap lei in ka chimmi cu an bawi le thah sawsawh cu a vampang khuai si. Kannih lei ahcun a minung pakhat a kan thahmi kha Chinram vampang pakhat te a khuai lawng si. Khua pakhat a duahmi zong kha kan vampang te lawng a khuai. Kan miphun national pi belte kha a dawp dolh ahcun a tung a kan hau si lai. Cucaah cun vampang pakhat cio in kan i kham hna lai. Wall vampang ngan tiah kan i cang hna lai i kan i kham ko hna lai. Ral kan tu ko hna lai. Pathian nih a dawtmi hna khi ral an tuk tik tu ah an teinak ding kha fim a pek hna. Noah zong lawng a sakter ko. David zong chaicheih a thiamter ko. Cuticun kan kal ko hna lai. I hmailei ah kan kal lai. Hnulei kan tol hrim ti lai lo. Zeicahtiah tutan ral hi kan tei lo ahcun kan nunphung kan miphun a loh pinah kan Khrihfa sinak zong a rawk dih lai caah Pathian min zong in thla kan cam buin heh tiah Pathian sin bawmhnak hal buin ra kan tuk lai. Kan sual hlei lai lo. Mi a sual tukmi in heh tiah ralkap kan hmuhmi paoh kha ka thah la le a ril ka chuah la le hei ti bantuk kan si lo. Ral minung le minung sinak in ral kan i tu. An chung khuachia ummi kan tukmi si. An minung kha kan tu hna lo. Kawl zongah hmailei ah Kawl hluat ti bantuk zong kan i cawnpiak lai lo. Kawl nih ral an tuk tuk ve hi an celh lo hi Min Aung Hlaing uknak an celh lo hi Min Aung Hlaing uknak a celh lomi Kawl an khat hi. Cucaah Kawl pohpoh huat timi phun zong a si lo. Kawl Kawl zong nih Min Aung Hlaing an tukmi cu a chung khuachia an dohmi si. Cucaah cun Min Aung Hlaing chungah hin Satan Lucifer pi a ṭhu ko. Cupi cu kan doh hna lai. E kan kan tei hrimhrim a hau cang. Tei hrimhrim a hau. Kan doh peng hna lai timi kha kan sawmpa hna ka bia ka donghter. Kai lawm tuk. Siseh kan lawm tuk. A ka vun beng piak ta seh screen umi tal nih zapi ai hoi. Siseh kan mipi lei zong na khin lawmnak tampi nan rak chim kan i lawm. Cun Khen zong na vun chim bantuk khan na kan dirpinak cu kan i lawm taktak si. I na caan na rak kan pek caah kan i lawm tuk. Hmailei zong ah khan kan rak in sawm than te lai timi te kha bia ka vun in cah. Kan i lawm tuk. Minung cu Bible zong nih chimtu an um hau theih hnu lawnglawng khan zei kan ti lai pianthar zong a si bantuk khan hi bantuk ram kong zong siseh hi bantuk nangmah bantuk in ti zei kan ti thil a sining kha fiang te a kan chim kho tu nih mah kan kan mipi zong kan fim deuh lai kanmah cio zong kan fim deuh lai kan ral a ṭha lai timi kha fiang ngaingai mi si hmailei zong ah hin a si khawh ahcun a hlat tuk lo khan teh nai nawn te kan i sawm te lai timi kha vun chim ka duh mi si. Mah ti kha bia kan cah cia. E Thawngpang ṭha kha vun thanh awk kha um rih ca ka vun thanh ta lai kan i lawm taktak. Chuncung atu nai zemlo Ṭial Kupa i vun chimmi kha Chuncung kha cu kanmah Hakha kan i ruah ca khan a hramthawk kan tar lomi kha si. A hramthawk zong thong nga na kan kuat hnu zong thong hnih thong sarih Chuncung kan unau hna nih na kan kuatmi thong sarih kha ṭha te kan cohlan kan hmuh timi te kha vun chim ka duh. I Chuncung khuami zong kha phaisa tampi a rak thomi hna zong na kan in vun theih ṭhan zong a ṭha. Phaisa kan rak cohlan kan hmuh ko timi te kha vun chim ka duh. Cun a pahnihnak ah Iowa State i ummi Pi Ni Nawn Ruan khuami nih zakhat na kan pekmi kan hmuh. Pu Pu Ni Nawn ti tu si lai. Pu sorry sorry. Ka vun pal ka ngai thiam mo te Pu Ni Nawn nih dollar zakhat na kan kuatmi kan hmuh kan i lawm taktak. Atu lio cu zapi theih si. Meithal man a fak, kuan man a fak. Dollar zakhat na kan tam tuk rian ṭuan kho kan lawm taktak timi kha chim ka duh. Cun Texas Austin i ummi Pu Lai Lian Cem na dollar thong kat bak na vun kuatmi zong kha kan hmuh kan i lawm taktak. Ka vun nolh rih duhmi cu tuzan i phaisa rak pemi vialte pumpak kan i thei bak hna lo sinatein Hakha khualipi nan vennak nan dawtnak si kan i lawm tuk Pathian nih thluachuan pe ko hna seh timi te kha vun chim ṭhan ka duh. Cun hmaizarh hmaizarh silo atu zarh hi zarhpini he zeitin live kha Friday le zarhpini fatin te kan tuah lai Pathian nih damnak kan pek ahcun cawn ning ani le zarhpini fatin te kan tuah i tu zarhpini he Hakha CDF kan naupa kan sawm a te chia cang lai zong a ṭha lai rak ngai hrimhrim u cun kan sawm chihmi pakhat cu India lei i tutan zei kan ti lai refugee kan hei ti ve le ma Thantlang inn khang ruah zammi vialte timi vialte khuatlang lei kan unau hna nih kan zohkhenhnak kong ah pehtlai in anmah khuatlang lei kan upa pakhat a simi zong kha kan sawm chih te hmai zarhpini zong an rak ngai ṭhan te u Rungtlang au thong timi te zong kha ka van in sawm duhmi hna si. Cun ka hrelhmi um ma chairman pa phaisa kan bawmmi hna kha lawmhnak chimnak hrelhmi um ma? Usiang na van chim dih ko, na van langhter dih ko kan i lawm. Siseh kan i lawm tuk. Tuzan i rak kan zohmi unau vialte hna, miphun ah unau simi vialte hna, a hleice in kan nu le zong tampi nan um ti ka thazaang um. Pa lawng kan si ahcun ti family han tlamtling lo i kan nu le hrimhrim na khan koi khen na chimmi ṭha tuk e ti nan van uar tuk e nu hna nih hi bantuk in ram hi bantuk ralchatnak nan neih cun nan va le ralchia mi zong kha ralchatnak nan pek khawhmi hna a si kan nu le kha kan pa nangmah hin ralchia tuk ei nan van ti hna cun tei duh lo kan cang ti le zum kha kan nu le kan far le hrimhrim na bia nan rak ngai i thazaang nan kan pek amen nan kan pek sia khen koi khen na chim bantukin atu bantukin ram kong lawng si lo Khrihfa ṭha si timi kha tuzan ka vun theih ca khan keimah ka lawm tuk zeitin vawlei lei lawng si loin Pathian bochan in kanmah minung zong nih ṭuan a hauh ve nak a vun thianter cang kan lawm tuk kan ṭang hna lai kan ral ṭha ko seh timi khan tuzan kan biaruahnak hi kan van donghter lai Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh nan zapi in kan lawm mang ṭha u Kawlram le mi za chun ṭha u.